peu compliqué. Ok, premier commentaire, Hajja Kajjatu Ba, mon général. Donc, ɗo mi yiyata yimɓe ɓen ko jalo, ko commentaire ji ɗin tun, mais au moins ɓay mi yiɗi ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Ibrahima Sow, Nori. Saliou Para Diallo, welcome. Sul Tunkis, ok. Haray kono yetto lan ko jalo e woni e ndaarde live on. Si en heɓii ɗo yimɓe 100 mi fuɗɗo, mi alaa on niɓɓinde moƴƴa ɗo. En attendant, mi faala yen heɗito haray o audio ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka président de coordination Fulɓe e Haali Pulaar. On salminaama, on weltanaama, on jarnaama. E ɓe musiɓɓe waɗuɓe hito nder gaaɓe fow, wonaa o maa o. Na on sikku on tigi jentaaki. On tigi jentike, addanaama audioji ɗin kadi ka privé yo jento intervena yewta, maa ɗum retira woɓɓe. Mi wi'i wonaa ko woni hanki woni hannde. Ko goonga yewteten. Ko pellet kadi ko maa wontiden e goonga. En alanaa Paul, en alanaa Pierre. Mais goonga on il faut haalen. Tagaaɗo, il faut hakkille makko ɗen, e ɓernde nden, e ɗenngal ngal gollida. Kala ko waɗata, o feggotaako. Mais ka ɗum a yahi acci ɗum a o perde. Min mi defandataa goɗɗo e hoore meere. Mi wallitotaako goɗɗo e hoore meere. Quiconque. Mi wi'i, ko e hoore goonga on mi wallitoto. Allah dandu goɗɗo, o anndi. Ay, ay, ay. Afe de. Afe mi continue. Ko wiyetee kon banngal diina. Ko wiyetee o anndire goonga. Tawata toujours ka wiyetee ɗon ko ka sikkitete ɗon e ka ñoɗi ɗon. Haray on tigi ɗo yi'o jaasi. Sendite moƴƴa o live ɗo, parce que miɗo marade o révélation ji. O yinda ñande hari miɗo welti. Yase on anndano ko ɗum hari mi welti. Min ni on mi wowlata fow. Na hitaande nde muluku moɗa toni wojjata. Aw hannde non kay miɗo welti ɓuri ko mi weltino nden ñande ko. Kono si mi weltike haa mi bonnay jooni, mi faalaaka non bonnude, mi faala yon heɗito o audio ɗo en attendant. A yewtude seeɗa fii système ko yowondiri e ɗi programme ji men no fewnorɗen ni hannde. Enen ngu ɗo pulaaku. Parce que so wi o mojobere meɗen ɗo ko mojobere coordination ni. Wonaa mojobere Paul, wonaa mojobere Pierre. Ko mojobere Ba Wuri, ko mojobere Moutar, ko mojobere Gawal, ko mojobere Ba Ousmani, ko mojobere Cellou Dalein, ko mojobere kala mimi e Aliou Ba nootitorɗo politique e mo nootitaaki. Ɗum jama wattana hakkille moƴƴa. Woni non si tawi woni ko a pullo moƴƴo, si tawi woni ko a pullo bonɗo, ko an yaltinta hoore ma. Ko an ittata hoore maɗa e système on si yaltineɗa. Jente moƴƴa faamo. Kala si ari ɗo, yo respecte droit ji wonɗi ɗin ɗo. On ari ɗo, on yi'i mojobere no créa. Yimɓe ɓen no ajouteede, mais pellet, haala alaa waɗde nder ga. Ko hemɓe haɗi haala ka waɗa. Mi wi'i ko président de coordination on. Mais à un certain temps, il faut yewten gonga e wata bakitaade ɗo tun. Mahoɗen e hoore en annda ko ɗum fewndi. Wi'en goɗɗo no wowlude, wi'en kadi o wowlata. Wi'en goɗɗo no defandude, wi'en o tigi defandata. Kala ara yaltina position mum on, on sumanna non aren. Jente. Enen kadi wona en juge de. Enen kadi kala wowla ko woni ko ɓe. Ɓee ɗoo ko Moodi Alpha Omar Bari ɓe wi'etee. Hannde mi yewta fii maɓɓe, mi serkita. Ko ɓee ɗoo waɗunoo audio e hoore an e saa'i. Mi jaabii ɓe, mi sanzi hito ngon par respect, parce que mi faalanooka ɓen ɓe mi anndi, yeru ko mi nannoo kon e hoore maɓɓe, ganndal ngal ɓe mari, e ko mi nanaynoo audioji maɓɓe, mi tawi feppodaa e maɓɓe. E ngal ɗoo non ɓe waɗii non audio feppoduɗo e kañun neɗɗo on kamɓe. Si min nii non kamɓe, kamɓe Moodi Alpha Omar Bari, ko yuɓe ka woɗɗi, ko jannguɓe ganndal diina, anndi moƴƴa diina kan. Tawɓe ka ganndal amen e ka sikka amen nun, ka tanƴinagol amen, ɓe wallindirtaa e neɗɗo tawɗo hinaa e goonga woni. E ɗin ɗi ɓe wowlunoo on tuma, mi faalanoo ka nanon annditon hito maɓɓe, innee ko kamɓe ɓe heɓa hawre e an, maa onon haɓidon e maɓɓe, alors que miɗo anndi hiɓe janfaa, hiɓe ɗaynaa, hiɓe hodaa. Hannde ɗoo non ɓay wonii ko kamɓe tigi, ɓe yewti ko tawata kon ko kañun tigi mi wowla innde maɓɓe nden. Ko ɓee ɗoo wowlunoo fewndo Giɗo Fulɓe yaltunoo ka kaso, inni Giɗo Fulɓe bonnii nde yewtere on ɗoo waɗi ɗon. O inni coordination on no egginii no gollude goɗɗum. Ko ɓe wowlunoo ɗum. Jentitee non yewtere maɓɓe nde ɓe waɗi ɗoo non e hoore on coordination, gooto mo annduɗon on. Oo mo mi wowlunoo ɗoo fii mun non e saa'i. Innaa ko yawre mi wonnoo e waɗude. Innaa mi tooñay woni kañun wowlaa ɓen hoore mun. Jentitee non ɓee ɗoo kañun ko wowli. Lebbi buy yeeso. Ko non ko menen ko mi wowlunoo kon. Jentitoɗon ko ɓe yewti ɗoo kon. Position mun on. Hii, musidɓe. Un certain temps ko goonga en. Parce que gooto gite mun ombaaki. Hay si tawi gite ɗen no ombi, mais hakkille ɗen no udditi e ɓernde nden. Hiɗe sutti ko fewndi kon Fuuta Jaloo. Soobe alaa, goonga alaa. Mi wi'i soobe alaa, goonga alaa. On faami? O coordination mo sutti ɗon. Jamaa on no anndi ko immi darii defandi kon. Wonaa Alhaji Alseni Dala Ba defandaa dey. Ko sikkugol hiɓe wondi e goonga, hiɓe wondi e valeur. Menen si ɓe waɗii ko tawi ko. Awa e non kun parti un ɗoo, ɓe wonnooɓe wiide ɓen, Ko toola, hiɗa tawa e ɓen gernooɓe Alhaji Alseni ari ka place ɗon. A waawataa immitaade wi'a Alhaji Alseni moƴƴaa ka ɓe woni ɗon. Ko a wallitinooɓe. Oo ɗoo ko ɓatinooɗo ɓe ɓuri min kon ɓatiiɓe ɗon. Si min non ɓuri kon ɓatiiɓe, min haa hannde mi yiidaali Alhaji Alseni. Haa hannde mi yewtidaali Alhaji Alseni. Alla no yonani mi seede ɗoo. Et je peux le dire daande dow, ko ko waɗi ɗoo kon fow, hay nde wootere Alhaji Alseni ƴettaali téléphone mo noddi mi, min toola men yewtidi. Maa min mi ƴetti téléphone am mi yewtidi Alhaji Alseni. Maa goɗɗo ari haa jooɗii takko bindi Alhaji Alseni, y compris 007, mo annduɗon on miɗo yewtida e mum. Haa hannde 007 araali ka suudu Alhaji Alseni, maa ɓattondiri Alhaji Alseni, maa woni ñande ɓe joƴƴintenoo, noddi mi ni Alhaji Alseni hiwrondiri e o weltano ɗon mo maa wi'o mo huunde kadi. Parce que fof no anndi mi. Mi wallaali ma fii yaa waɗanan goɗɗum, mi tawtaali ma parce que miɗo tanƴini a nafa e lan goɗɗum. Ko tanke miɗo yi'i, miɗo tanƴini ka wonɗaa kon e mun ko e goonga wonɗaa, miɗo wallude ma. Ko mi waɗata non mi kupa hakkunde men, ko wota en merondir haa tawata hannde kadi a waɗoyay goɗɗum ko tawata sabu ɗum ɗo mi waawata arande ma. Voilà jikku mo mi jogii on, so yimɓe innay ɗo toola humpondirtaake, c'est parce que mi geray hima wona hakkunde an e yimɓe ɓen. Na yewre, na boyrineedi. No woodi non ɓe mi humpondirta. Kono si en humpondiri, la première des choses ko mi yetto ma. Na an mi woni ɓaawo mun goy. Na an mi woni e sutenude goy. Na an mi woni e tambaade. Ko goonga mo min tanƴini meɗen yii e maaɗa on. Ko on men men woni e jokkude. Haa ñande men yii men tawi na on goonga wonɗaa e mun. Gibi nden ñande kadi a anndu goonga on ko woni wo men yaana e mo goy. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ɓee ɗoo kañum kadi ko ɗum woni ka ɓe woni e yewde ɗoo. An ton non ɓee ɗoo, ɓe defandino Alhaji Alseni no mi wiiri non ɓuri ko mi defandi Alhaji Alseni. Ɓe defandino coordination on ɓuri ko mi defandi coordination on. Ɓe defandi kadi fewndo tawno menen hari on tuma meɗen yande coordination on. Fewndo men innuno révolution, kam innuno ɓatiiɓe ton Alhaji Alseni, essayi contact walla rewi e woɓɓe inni wondema mi anndaa ko fewndi ton kon, donc ta mi wowlu. Wonnooɓe wiide ɓen wondema min jonnu coordination on tan ka ɓe waɗa golle, wonnooɓe wiide ɗi mission ji ɗoo foy ɓe soobe, jentite oo ɗoo non ko yewti kon. Ƴana Fuuta Jaloo hannde, mi wiyaali men yenneeɓe, mais min critique e acte ji ɗin. En vérité, si tawi yaadu maɓɓe ndu men ndaari, men tawi position on change ɓay ko Lagine. Goɗɗo aray waɗa discours moƴƴo, o holla wuy ko laawol moƴƴol o jogii, jama on ɗowta mo. Mais wallahi si o yiltike position on, ma o waɗaali ko addi mo kon, men haalay. Mi wi men haalay, men accirta ɗum ɗon fii goɗɗo, parce que na njoddi men woni haalirde ɗo. Ko defandugol patrie amen on, valeur amen on, leñol amen ngol, men accata ngol yoole. On faami? Kadi kala neɗɗo mo yi'uɗon fewndo ɗo, no ara defanda El Hadj Badru Labe. E ko ko ɓe woni waɗde ɗo, ila ka awwal, ila ka arande ko ni ɓe andira. Ande pellet ko neɗɗo mo faalaaka e communauté on avance. Awa. Na ɗiɗo mi wowluno fii muɗum. Coordination on e almamaaku ngun. Fewndo mi yewtuno ɗo kadi e hoore Alhaji Badru, kono wi woɓɓe goo e mooɗon yaltuno wi: "A toola tooñiiɓe, a toola ŋanantondirtaake, a waɗataa ni, a waɗa." Ɓee ɗoo non ɓe yehi au-delà, min ko mi acci kon. Wi'ugol ngol, naa hannde fuɗɗii. Ɓeynguure ɓuuɓa ndiyan ɗen naa hannde fuɗɗii ko woni e waɗde ɗoo kon. A wowlay non tun jeyaaɓe ton goo, anga e argol, anga wi'ugol, a yawi kemen, a waɗii nii e nii, hee. Musiɓɓe, en accay faamotiren. Naa ko wonnoo hanki woni hannde, eh? Ko ko wonnoo waɗde hankin kon, c'est fini. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ɓee ɗoo tigi ɓe arii kamɓe kadi ɓe yewti. Jooni non imme yana non ɓee ɗoo kañum kadi. Ɓee ɗoo non, jentiteeɗi ɓe woni e wowlude ɗoo ɗin tawon jaka toola kañum wowlaano fow fow, parce que koolay no mari sabuuji Labe ton ko tawata sabu ɗum ɗon o waawataa wowlude piiji goo no ton e hoore Labe, ma o waawataa wowlude piiji goo no ton e hoore ɓeynguure ɓuuɓa ndiyan ɗen. Jentitee non ɓee ɗoo kañum. Maa ko haray ko neɗɗo tawɗo o yiɗaa ko wiyetee kon parti UFDG on ka goonga. Parce que fii honɗum o yi'a yarayɓe ɓe wowla fow, présente o wi'a ko ɗoo woni gollirde kañum no représente ɗum ɗoo e oo ɗoo parti politique maa ɗum ɗoo maa ɗum ɗoo. Ayya jooni woɓɓe no ara wi'a hii ko Alhaji Badru Labe waɗi kon. Hino wela woɓɓe hiɓe ka nder coordination ɗoo parce que fii honɗum ɓen ɗon ko yiɓɓe laamu ngun. Hii ko yiɓɓe laamu ngun faalaaɓe hay si tawii ɗe wontidi. Mais ko faalaaɓe yo Colonel Mamadi Doumbouya en heɓu doole, yo ɓe wonu toujours ka transition, programme ji ɗi wota change. Mais Pour votre petite information, mi ɗaɓɓitii audio, mi yiitaali mo taw. Miɗo anndi non waaway wallooɓe lam hendo on audio. Fewndo Mofa Sori yalti, inni coup d'État waɗa e hoore Mamadi, wi'i saraka taala, ko ɗum woni sadaka ala. Alaji Badru waɗuno audio. Yewti, tawi ko ɓe invitanoo kon ko fii goɗɗum ngo wonano yewtere, rien à voir. Ɓe profiti on audio ɗon, ɓe inni ɓe nanii woɓɓe ino wi'a ɗoo wasi haray kamɓe ɓe anndi ko wirnii kon. Ɓe jaabotaako ɓen non, tanke on délai wi'aaɗo ɗon ko e nder, mi yeggitii si ko e nder balɗe capanɗe jelu nun waɗanoo. Mo Fasori o jonnuno happu. O inni si on happu ɗon hewti, hannde kadi Mamadi liɓete. Alaji Badru wowluno on tuma wi'i wondema ɓe jaabike mo wo kanko o wowluɗo ɗon. Ɓe wowlaano innde makko, ɓe inni ɓe yaltuɓe wowli ɗon, ɓe jaabike ɓe wo tuma délai on feƴƴi. Pour votre information, ɓe jooɗino kamɓe, ɓe jooɗanii fii ɗum ɗo wota waawu laataade. Mi alaa non naatude détail ji muɗum hannde ɗo. Kono kamɓe, e o wonɗo Kankan on, wi'eteeɗo on Laay Solo Sidibé, Souleymane Sidibé, Alaji Souleymane Sidibé. Comme par hasard, ko ɓee ɗoo ɗiɗo kañum kadi woni e défendude CNRD malgré position mo ɓe jogii on. Annditen non, kamɓe ka ligue ton, e kamɓe ka innaaɓe ɓen ka almaamiiɓe, e ardiiɓe ɓen ka diina, hino wi'i wondema ardiiɗo ka diina wowlataa fii politique. Ko ɗum ɓe woni en e wiide, tuma wiiɗen ɓe wo, yo ɓe fewtu laamu ngun, ɓe wowlana ɓe 30 on. Ɓe wiide menen men wowlataa fii politique, lanɗo ko yo teddine ko nii e nii. Kono comme par hasard, si intérêt ji maɓɓe ɗi woni menacé, ɓe immoto. Kanko, Mamadi Doumbouya, ɓeyngu makko fewndo immino yehi Labbe, yehi inni no distribude ton defte, wallito alyatimaaɓe, ko kañum Alaji Badru tigi ko allunooɓe. Jooni non ɗo hino ɗo, ce qui est gênant. En nani discours mo ɓe waɗi on hankin, ka occasion o armée ɗo, ka wonno e waɗde o célébration maɓɓe. Hannde ɗo kamɓe tigi, il est gêné de prendre la parole. Mi naata e détail ji buy affaire ko ɓe waɗunoo kon e hoore mawɓe jonfo ɓen e tout ça. Justement, parlant mawɓe jonfo, jentite. Ɗin piiji ɗon fof ɓe wi'ay ka coordination ɗo en alanaa ɗum. Mais ko honɗum mooɓondiranɗen ɗo? Ko defandugol honɗum? Ko si tawi en huccitanii honɗum wallen hombo? Enen, si yimɓe ɗiɗo musiɓɓe maaɗa immike huccitangol huunde, a ndaari a tawi pellet goɗɗo goo no ton, ko on ɗon avancé e nden huunde ɗon, ko on duwaɗa wallitaade kaa ko neɗɗo mo memminaaki on. O leader politique, mi wi'i, coordination on ko honɗum duwa wonde rôle maɓɓe? Ko kala neɗɗo hikkiiɗo yeeso, mo ɓe tawi ko gaynoowo, mo ɓe tawi ko ardoriɗo ko faalaaɗo laamaade, ko on ɓe duwa soutenude ɓe wallo fii honɗum ta communauté o yanu, si tawi leñol ngol koye maɓɓe iwi. Ɓe wa'a wano ɓeya heddiiɓe non. Si tawi leader politique mooɓike, tawi ɓen leader politique ɓe ko nder gaa ɓe jeytori, ko jeyaaɓe e ɗenngal ngal, ko jeyaaɓe e leñol ngol, mais tawi ko ayɓe ɓen ɓe woni wallude fii yo leñol ngol futtu, fii wota en heɓu dariiɗo. Est-ce que coordination on no haani soutenude ɓen ɗon walla ɓe? E wi'ay haana, si ɓe yaariiɗo majorité on iwa e ɓaawo maɓɓe, ko leader politique jeyaaɗo e leñol ɓurɗo marde doole on hay si ko hombo, hannde si tawi ko Alaji Sellu ko ɗum ɓe haani soutenude. Purement. Janngo, janngo kadi si tawi hara woni ko Ba Wuri, maa ko Ba Ousmane, maa ko goɗɗo goo mo en anndaa. Awa, woɓɓe inni ɗo ko né en 1100. On naniino o audio, mi alaa juutinde yewtere nden. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo, mi weltano moƴƴa, mi yaafino moɗon ko tawi kon. Mi niɓɓinii nde yewtere nde mi woni e waɗude ɗo, mi heɗintini on ɗo kadi ko tawata haray woɓɓe e moɗon heɗitinooke. Ko honɗum hewtini en ɗo hannde ko toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii kon ko tawata kon on nanii Haamaana no yewti ɗo. On nanii kanko Ammara Kamara hino yewti ɗo ka RTG, ko tawata ko ɗum ɗo wonnoo ko habbinoɗen. Ɗon anndi nde ñande o yiilan miɗo ara ɗo, miɗo weltii, mi jali, mi jali, mi jali, mi jali, kono ronkuɗon faamude ko on ɗon mi weltii. Ronkuɗon faamude, ka mi inni ɗon au niveau international, goɗɗum no fokkiti, min ni haaju CNRD on o jiiɓike, o waawaano faamude ɗon. Mi jali, mi kankiti, mi jali face A e face B, o waawaali faamude. Awa naa hitaande nde muluko moɗa, toni wojjata. Jentitee no moƴƴa ko ko moni on e yewtude hannde ɗo. Sabu manngoore nden ɓenndi, haani ka immoɗen, haani ka wattanen yila. Donc, en yewtay fii piiji ɗiɗi. O déclaration mo kanko Haamaana waɗi, yewten kañum kadi fii o évaluation mo ɓe inni ɓe waɗani ɗo parti politique ji ɗin. Ka tawi hay gooto feƴƴaali, tawi hay gooto heɓaali ko lanndaa kon. Ko honɗum waɗi si CNRD waɗi ɗum fewndo ɗoo nii, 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 nii? Ko honɗum woni ko ɓe huuli kon? Ko honɗum no woni ko yaltintinta ko wondema ko e fenaande ɓe woni? Ko ɗum ɗoo woni ko hollata on ɗoo, ɓanginana on moƴƴa, si Alla jaɓi. Yewten kadi fii o déclaration justement mo tawata Hamana, ko ɗum woni Ammara, yalti inni wondema base militaire française alaa la Guinée. O haaɗaali ɗon tun. O inni la Guinée wonata nden nokkuure ko wonata base arrière, ko ɗum woni ka gaño aforto fii yawgol bonoya nokku goo. Ko honɗum waɗi si o wowli ɗum? Kon ko o wowli ɗon kon taw yarli ko goonga. Si ko goonga, ko honto goonga o woni? Si ko fenaande, ko honɗum kadi woni? Ko honto fenaande woni? Ko honɗum waɗi non si ɓe feni? Extrêmement important, ko ɓuri himmude kon fof. Si yiwii ɗen ɗon ɗiɗi, aren ka kuntoy toɓɓe. Yewten fii ka alhaali mo France on woni e mum. Ko honto fewndo ɗo France fewndii? Ka baŋŋe ngalu, ka baŋŋe politique, ko honto ɓe fewndii? Ko honɗum waɗi si Macron immii yehi Maroc? Ko honɗum waɗi Macron si wakkili heɓugol hawre kañum e Algérie, suɓii Maroc? Laamiiɗo Maroc on, ko honɗum waɗi si tawii o yehii ka makko ɗo, o mo yi'uɗon ɗo, tawɗon oɗon tigi ɗo reeni oɗo haaraa cellal moƴƴa? Yewten kadi fahin ka jananiri gaɗa maayo ngon, fii ko ko haani waɗugol e nder balɗe tati, senngo États-Unis ɗo, ko ɗum woni e talaata o wonɗo yaade ɗo, si Alla jaɓi. Ko élection présidentielle on. Onon tawɓe ɓen, haray hiɗon tuɗi nowru, hiɗon huli, hiɗon ngoƴa, ko honɗum wonata ko feƴƴata ton? Yewten kañum kadi seeɗa senngo ɗon on. Yewten kañum kadi fii ko ko waɗi ka coordination Basse-Côte. Ɓe faati ɓen ɗon, maaketeeɓe Alhaji Seekuna. Ko raɓɓiɗi kon, yewten fii kala kon ko fewndii e leydi Lagine ndin. Yewten kañum kadi fii ɗi garadji ɗi kañum Mamadi Doumbouya jonni yimɓe ɗo. Ko tawata janngooɓe ɓen, yi'ooɓe binndi ɗen, yiino ko ko winndunoɗen ɗo, balɗe feƴƴuɗe ɗo, ko honɗum woni ko Mamadi waɗata. No wowlirnoɗen non ñande fête d'indépendance on kañum kadi, ko honɗum woni ko ɓe waɗata. Ado ɓe waɗude, waɗiroy non kañum kadi. Ko homɓe woni humpitooɓe toola ɓen? Ko honɗum tawi toola hino woni ka jananiri ton, kono o yeetto on kon ko tawata si on tefoyi haa yi'i on sifa muuɗum? Sakkitoron yewtere nden, yiltitagol e o audio mo heɗitiɗon ɗo, ko fewndii kon e nder o coordination. Yewten non kañum kadi fahin ka divers ji o déclaration mo mi waɗi hanki mo tawata on janngi 1er novembre 2024, ka tawata mi wi'i hannde kadi min hoolaaki CNRD on, hannde kadi min ƴettataa hay gootum e ko woni e maɓɓe. Ɓe fop hannde kadi yo ɓe seeku, ɓe fop hannde kadi yo ɓe dogu, hannde kadi ɓe fop yo ɓe raɗe. Ɗum ɗo fof e yewta e nder o live ɗo, si Allah jaɓi, fewndo ka tawata ɗon. Fewndo ɗo ni ko 22 heures passées de 44 minutes, senngo 45 minutes, senngo Lagine on. Ka wonɗon e waɗande men ka commentaire ji ɗo, wondema téléphone alaa feƴƴude Lagine, internet alaa feƴƴude Lagine. Ɗum ɗo fof CNRD faami wondema ɓe nanngondiraama si tawi ko goonga kon ko wowlaa ɗon kon. Kono ɓay tun ɓe wonɗen fewtude yewten ɓen ko wonɓe ɓen ka jananiri, ko ɓee ɗo wonɗen e yewde, ko ɓee ɗo wonɗen fuɗɗoraade taw. Gayji ngi Guinéen naada e mun ngi, acciten ɓe ɗon, en hewto e ƴawnoyen ɓe ɗon. Ala kulli haal, en yetti Allah fota non, en jarnii mo. En torike nde jonde meɗen ɗo, yo waɗan en jonde barkinaande. Yo hawrindinan en sawaaba e ko ko mun e yewde ɗo, mi yewtira ɗum ɗo no laɓira, mi yewtira ɗum ɗo no feewiri. Allah kadi waɗa battina, mi heɓa goonga e muuɗum, goonga on yaltita yi'on mo, onon kadi non yi'uɓe goonga on ko wi'eten kon, "Qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa." Goonga on gonɗi o ari, e fenaande nde meerente o woni, hannde kadi kon ko yani ko dogi, ko non non woniri, kono ko woni meerente e fenaande ko dogoojum, ko laɗeteeɗum, ko bonoojum, ko hayroojum. Haray ko ɗum woni ko mi wowlata. Ɗii ɗi mi yi'oto miɗo jannga ɗo fof ɗi mari batte. So nani mi inna ka yewtereeji an ɗo wondema ma ji'tum bihi sir ko ko adduɗon ɗo ko tawata mbilewu Allah bonnitay ɗum ɗon, inna Allaha sa yubtilu. Ɗii ɗo fof ko ɗi mi yewtata fii muɗum ɗi tawata hino battinde e yewtere nden. Ma so yii ɗo on miɗo yewta, miɗo jannga ngal aayewal ngal tawata Allah hino wi'a ton, "Inna kafaynaka al mustahzi'in." Min yoniima menen ɓe tawɓe hino arde jalkita ma, ɓe tawɓe arɓe wonde wowla wi'a ko wonɗa e wowlde kon ko fenaande. Ɗum ɗo fof kañum kadi ɗe aayeeje ɗo fof hiɗe battinde. Kala ko ko mi woni e yi'ude miɗo jannga ɗo ka fuɗɗoode, hay si mi yi'ay ɗon ammina kono ko moccitorɗi. Ko ɗin ɗi tawata ko waɗeteeɗi, ɗen rerɗinaa en gollitirɗi ɗo, si ɗen fewtude yimɓe, ɓen ɓe tawata hino ndaarude ma, mbileeɓe no tawa e nder mum, bonɓe no tawa e nder mum, jinna no tawa e mum, ñanne no tawa e mum. Ɗii ɗoo fof hiɗe wi'a yen moccitor, yen gollitor. Si ɗa arde waɗa nde yewtere nde tawata hiɗa faalaa nde yewtere maaɗa ɗo yo nde battino, nde goonga on yaltito e mayre, gollitir kon ko tawata ɗon, "Qul jaa al haq wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa." Ɗii ɗoo piiji fof hiɗa mari ɗi, hiɗen jonnaa ɗi fof na ka nder Alqur'aana hiɗen haani gollitirgol. Si hawritii non no mi wiiri non, hara yetten mo kanko Allah, sabu kanko woni waɗi sabu on. Wota o waccu fii an, waɗanee lan du'a, waɗanon men équipe on du'a, sifa ɓe wi'eteeɓe ɗoo Moodi Amadou Sow, ɓe tawata mi weltanike moƴƴa, nde yewtere labaande nde ɓe waɗi nde tawata on heɗitike nde hay si qualité on moƴƴa. Kono hara en weltanike ɓe ɗoo, en yetti Allah. No woniri non kadi ɓe waɗani lan du'a, mi ammini du'a on, mi torike Allah, yo Allah yiltitan ɓe kañum kadi kala kon ko ɓe fewtinanimmi ɗoo, dandanmi mi hersude on, dandanmi mi yaltitande on kon ko tawata on sikkaano. Jikke ɗe waɗuɗon e an ɗen, ɗe waɗuɗon e hoore Frappe on, e ɗen ɗe tawata haray on tanƴinike, ballal Allah ngal rewa e amen, Allah wata ɗe jikke ɗoo bonu. Yo Allah ɗe jikke ɗoo yo ɗe sellu, yo ɗe sembu, yo ɗe mawnu, yo Allah hollu en ko ko fokkitanɗen ɗoo laatii. Ko tawata si Allah jaɓi, woɗɗaa goy. Woɗɗaa e seeɗa non, naa ko mi wowi wiide ko woɗɗaa. Seede haaraama ko luttundi, ɓuɓɓuuru ndun holli ko muusi kon. En yi'i kon to fewndi hannde ɗoo. Hannde kadi CNRD waawataa suuɗude kon ko tawata hari hankin hiɓe suuɗude ɗoo. En yaltayno weƴƴiten ɓe yi'i on fow. Si mi arno faljude, fawñaade, feggaade, maa faayude, maa faljineede, ko tawata ino waawi waɗude, annde neɗɗo on o timma. Haray wota on felan panndi, lellitee kon ko lelli, wurton kon ko tawata haray aalike fii yo waaw heɓude ko moƴƴi kon. Anndee doo jooɗagol an ngol ɗoo, anniyee on ko fii yo moƴƴu. Ko Alla non woni ko toriɗen ngal ballal ɗum. Si tawi naa ɗii ɗoo fow, anndee seytaane ko kiikalaajo, ko o ganndo, kono ko o bonɗo bof. O waawi arde faljinammi, maa o faljina on. Ɗii ɗoo non fow si waɗii haray moƴƴaali, en torike Alla yo dandu ɗum. Yo Alla raɗo mo ka jonde ɗoo, woɗɗina mo e meɗen, no woɗɗiniri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray yo yawtan o yaafano denndaangal faatiiɓe en ɓen ko tawata adi e woɓɓe e maɓɓe on ɗoo, ko kañum Alhaji Seexuna ɗoo, ɓe tawata en fof en humpitike faatagol maɓɓe hecciyankin ɗoo. Haray yo Alla hinno ɓe, yaafo ɓe, yaafada ɓe, yaafa ɓe. Haray on fof o weltanaama, ɓe wonɓe e neldude men ɗi étoile ji ɗoo, tanti Binte Khalil e kala nanduɓe e maɓɓe, on fof on weltanaama, on jarnaama. Kala ɓe tawtuɓe kadi ngo cippirɗo ɓe ɗoo, fiɓuɓe anniye hannde kadi, ɓe wonataaka niwre, ɓe wonataaka gunndoo, ɓe yaltitay e kene, kala ka wontirɗon e leydi ndin, haray on weltanaama. Particulièrement Sénégal, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Gambia, ko raɓɓiɗi kon leyɗe wonɗe ɗen takko meɗen. Onon wonɓe waɗde fewndo ɗoo ni antenne ji, wonɓe waɗde fédération ji e coordination ji. Hay si na parti politique woni FRAPP on, kono fii no wallitoron fii FRAPP on, haray onon ɗoo fof on weltanaama. Général de division Abdoulaye Keita vient d'être nommé chef d'état-major de l'armée de terre. Voilà. Goɗɗo waɗi o information ɗoo. E yii décret ji ɗin. Deƴƴa fes, deƴƴa fes, deƴƴa fes. Yeɗɗa fes hakkundeeji maɓɓe. Mi continue a fayin non yettugol Allah. Wertano Allah moƴƴa non. Jarna mo ko tawi kon. Ko ko wonnoɗen e ɗaɓɓitude ɗoo no heɓira laawol, yo gundu, yo heɓu doole. Hannde ɗoo, alhamdulillahi rabbil alamina, goonga on hino heɓaade. Wakkiloɗen non moƴƴa, sembinen ɗum ɗoo. Wallindiren e mum moƴƴa, annditen menen tun men gaynataa, junngo wooto kellataa, honndu wooturu ƴettataa hayre. Kono si kollun ɗimmum wattike ɗon, hayre nden tooway jooni. Si junngo ɗimmo wattike ɗon, hannde kadi na henndu tun wifata, ko hito nanetee, sonkay waɗay hito. Donc, wallitire moƴƴa. Annditon na toola wonɗon e tambaade. Annditon na toola wonɗon e wallude. Annditon kadi toola na kanko tun, ko yimɓe buy woni ko wallindiri. Wakkiloɗen non, wallindiren e ɗum ɗoo. Haray no mi wi'iri on non, wota yewtere nden juutu panndi. En nanii ko ko tawata ɗoo, ɓe waɗi déclaration ka ɓe inni ɗi parti politique ɗi waɗanaama évaluation. Ko ɗum woni évaluation? Ko tuma goɗɗo ndarndaa e kon ko tawata haray innaama himo anndi. O ndartee, o ndartinee. Aa, ko honɗum woni évaluation? Ko argol ngol ndartoo neɗɗo on. Hiɗa jonnunoo mo lowre, nde wi'ɗaa mo ko nii e nii e nii o warrata nde. Yiltitoɗaa non e nder lowre, ndaaraa kon ko accirɗaa mo, yarlii mo jogori no haaniri non. E maanaa ko raɓɓiɗi kon, ko argol ƴewtoo, ko ɗum woni évaluation. Ko ɓuri kon non, goɗɗo nde no ƴewtee, goɗɗo nde no ndartee, goɗɗo nde no ndarndee, waawataa wonde e nder yimɓe fow si jonnaama lowre, ɓe fof ɓe wona e wonɓe e bonnude. Gasataa no woniri non fow kadi waawataa moƴƴinde. Jooni non o évaluation ɗoo, ko hombo woni ko waɗi mo? Ko ministère de l'administration et territoire. Ko ɗum woni ndun suudu ka haani ɗon haanundu ndartugol kala kon ko innetee organisation. Annditen ko on ministère ɗon waɗuno déclaration inni FNDC woni dissous. Ko ɗum woni ɓe fukkini hannde kadi ɓe ɗannini fii FNDC on. Fewndo on tuma hari ko o wi'eteeɗo ɗo Mori Konde wonno ko ardii on ministère. O non Mori Konde hannde ɗo ino haani ka wattane yila e makko moƴƴa non, sabu oo ɗoo Himo fiɓi annuye, o jiiɓay Lagine, himo fiɓi annuye, o jiiɓay fii Fuuta. Mi insista non ɗum on, ka mi wi'i ɗon o jiiɓay fii Fuuta. Pourtant le, no woodi ko hawni moƴƴa. Ɓeyngu makko, Sumano, ko iwdi Labe. Ko honno tawiri kanko ɗoo e hoore ko tawnoo kon fop ka fuɗɗoode himo faaminde nun mo yiɗi Fulɓe, mo yiɗi Lagine, yo taw hannde ɗoo ko ɗoo hikkotoo yeeso e kala ka bonniree jooni e waɗde. Oo ɗoo, ɓay o noomaama e oo ministère, mo tawata ko Konde o yettete, wonnooɗo on kadi e on ministère ɗon hari kadi ko yette Kondeejo. Kondeeɓe tato haa nayo fow walli, lontondiri e on ministère ɗon. Wi'eteeɗo Burema Konde, hiɗon anndi fii on. Fewndo coordination on, justement, yawnoo Kankan ɗoo, innaa ko o Mamaya. Coordination on ka arnoo ka suudu makko, kanko Burema Konde wonnoo ka ɓe wernaa. Donc, ɓen faaminooɓe wonde may no yiɗi Fuuta, no yiɗi Pulɓe ɓen, no yiɗi Lagine. Justement, ka diverji, en yewtay kadi fii o tourisme ɓe inni ɓe waɗde ɗoo Fuuta. O tourisme ko honɗum woni ɗum? Ko argol ƴewtoo leyɗe ɗen. Argol setoo, argol yi'a ko honɗum woni ko foti e leydi ndin. Wattane no yila moƴƴa e nde yewtere ɗoo. Ko Pita woni jibinande nden. Kono iwdi ndin ko Dalaba. Miɗo yiɗi Dalaba moƴƴa. No woniri non miɗo yiɗi Fuuta, miɗo yiɗi Lagine. Kono mi faala en watta yila e goɗɗum ɗoo. Zammari Doore en 2010 wi'uno Faatiha lamminta. Sonko waɗi on tuma wowlaa ko wowlaa kon fof, hannde mo ka on waɗ tippinɗo Faatiha. O annday ton si Faatiha lamminay. Kono nde yewtere nde o yewti, yimɓe hino wowlude nde yeyino haa e ko'e woɓɓe goo wa'ino wasi ko goonga ɓe jogii ɗum. Ɓen wonɓe e wowlude ɗum wi'a Faatiha lamminta, ɓen hino yaade le Fuuta toroo du'a. Inna waɗanee men du'a fii no men wonira ka laamu. Ɗum ɗon en yewtino naanen ɗoo fii ko Alaji Badru waɗi kon e ko ɓe woni e waɗde kon. Kono mi faala en yewtu ɗoo fii neɗɗo en particulier wi'eteeɗo Moussa Moïse Sylla. Moussa Moïse Sylla ko kanko woni ko ardina e o département ministériel mo tawata on ko senngo ka tourisme. Kono ene jamaa Lagine. Lagine fow ko Fuuta tun woni nokkuure ka goɗɗo waawata arde yi'a. Voile de la Mariée alaa Kindiya. Kam makko on kanko, Samori Touré, alaa Keruwaane. E non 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 alaa e nokkuure luttuɗin fow ka aretee yi'ee visité. Parc Ñaako wonɗo on Faraana. E ka wi'etee ɗon ko honno moodi ka tawnoo ɓe waɗii ɗon o ɗuma honno, o la ɗuma honno traité de Ñaako. Ka tawata nokkuure nden a ara yi'a hinde ɗon han jooni. E kala ka marɗen Monnimba, ka tawata totiiji no ton ɗi tawata ko marɗi enɗi, ɗi tawata a yi'ataa ɗi hay nokku sinaa Lagine ɗon. Chimpanzéji wonɗi ɗin Ziyama, ko ɗum woni koy gookiwoy, koy deemuwoy, koy budukkewoy, koy kerowoy wonkoy ɗon, koy tawata koy ɗon kañum kadi Lagine no anndiraa fii makkoy. Fii honɗun ɗun ɗoo fow accitaa tawi ko Fuuta kanko Moussa Moïse o woni e yaade o inna mo yaade développa tourisme? Mi fewta ɗoo e Fuuta fow. Mi tentin onon, onon ɓe Dalabaa ɓen. Dalabaa taw innde nden ko mi nani ko ɗa labaa, ko ɗun woni innde nden. Ko mi humpitii ko wondema Dalabaa ko wi'ugol emba hiɗa labaa. Portoojo arnooɗo ɗon on non, o yi'i oo debbo labaaɗo. O tawi oo debbo ɗoo ko nanditi woo ko métisɓe maɓɓe ɓen France. O lanndii nantinoowo on ko honno waata wi'ude goɗɗo himo labaa. O inni innu ɗa labaa. Ɓay non kanko o waataa wowlude ɗa labaa on, o inni Dalabaa. Femme, Dalabaa. Dalabaa, j'ai dit Dalabaa. Debbo o lanndii ko honɗun o wi'i, o inni wo o inni hiɗa labaa. Kono ɓe winndi ka kaydiiri Dalabaa. Ɗun ɗoo ko hollugol Dalabaa hino mari ɓen labaaɓe. Dalabaa hino mari nden nokkuure labaande. Dalabaa warin ko Suisse de la Guinée noddete, Suisse de l'Afrique. Kono faites beaucoup attention. Fewndo colonisation arnoo no tawanoo ko jiiɓirnoo Fuuta naadugol fija jala, ama, leeƴo e yarugol beere. Ɓe naaduno ɗun ɗoo e nder Lagine fow. Kala ka ɓe arnoo colonisugol, ɓe arnoo ɓe jiiɓi système wonnooɗo on ɗon. Ɓe naadi on borjugol e on samakala. Kono Fuuta, Ɓay tun mawɓe ɓen hino darii fii yo diina kan en salo, mawɓe Fuuta ɓen waɗi ella wi'ugol hannde kadi kala yaroowo beere naaten ka juulirɗe waɗen du'a, kala yarɗo beere yo Alla halku mo, kala yarɗo beere yo huɗe. Lagine fow ko Fuuta tun jooɗinoo e juulirɗe wi'i no huɗude yarooɓe beere ɓen. Ɓen non yarooɓe beere hari ko ɓiɓɓe maɓɓe. No woniri non ɓen yarooɓe beere ko ɓiɓɓe woɓɓe goo kañun kadi Haute Guinée, Basse Guinée e Guinée forestière. Nokkuuri goo ton hay e kamɓe tigi moƴƴinayno beere nden, hara naa beere importé. Kono mawɓe ɓen ka yiɗugol ko laaɓi kon e ko moƴƴi kon, ɓe faljinaa, ɓe waɗi ɗin du'aaji ɗi ɓe huɗi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓen ɓiɓɓe maɓɓe woni hannde kadi ɓen wallitiiɓe laamu salii ɗoftaade ɓe kamɓe. Awa o tourisme ɓe woni e waɗde ɗoo, yaafoɗon lan ko tourisme, ko tourisme jinaa. Wonaa e memmineede ɗoo fii muɗum. Ko ɓe ar ɓe faaminana en ɓe waɗde tourisme senngo Fuuta ton. Ɓe accintina remooɓe remugol. Ɓe accintina yeeyooɓe yeeyugol. Ɓe créa ton ɗii ɗi ɓe innata wo ko élection Miss hannde kadi hara ɓiɓɓe mooɗon ɓen o waawataa ɓe huɓindaade ɓee ɓiɓɓe mooɗon ɗoo yalta e yeeɓugol ɓalli muɗum. Si on yeetaaka goonga on, ko goonga on nii woni ko ɓe woni e arde ɓe installa nder Fuuta ton, particulièrement hannde kadi jiwɓe mooɗon ɓen. Déjà hiɓe ɓoorude ɓalli maɓɓe, ɓe nanngay amugol TikTok, hannde kadi ɓe wi'a ɓe wondema ŋari maa kin hiɗa waawi ki yeeyude. Ki ŋari maa hiki wawma alɗinde, ɗa waawi wonde patronjo. Ki ŋari maa ɗoo no wawma jonnude lanɗo. Ko nii ɓe waɗunoo tan Seeku, ko nii ɓe waɗunoo tan colonisation. Ɓe ara non ɓe jiiɓa Fuuta haa gasa, ɓe jiiɓa yimɓe Fuuta ɓen, ɓe jiiɓindira Fuuta hannde kadi, sikkon onon ɓe yiɗi on hiɓe wallude on. Ɓe yiɗaa on, ɓe alaa on wallude fes. Faalaaɗo wallude Fuuta o ko agriculture Fuuta on, on tigi wallitotoo. Leydi ndin développé o e kon ko tawata kon ko ko nafata hannde e janngo. Moussa Moïse non, himo yaade yiida e mawɓe ɓen toroo ɓe du'a. On du'a mo woni e toraade ɓe, himo wallitaade no yimɓe ɓen Fuuta ton no ɓe boljira. Hiɗon annditi ka Ester on. Ɗun ɗon hewtaa mi yeeto on ko honɗun wonnoo ko feƴƴunoo e hoore Ester. Awa annde Ester ɓe goo kan no prépareede nani. Moussa Moïse, yer ko ari o jindi ton kon, ko ɓe ardi ɗoo e ɓee ministre. E ko honɗun no yurmi e ɗun ɗoo? Ko yi'ugol Alpha Bakar ɗoo, par exemple, hino tawti e ɗun ɗoo. Kala yi'uɓe ɗun ɗoo on hannde kadi hakkille maɓɓe ɗen bonanii hannde kadi a waawataa nantondirde e ɓee ɗoo. Ɓe waɗii ka hoore maɓɓe kamɓe hannde kadi ko o tourisme ɗoo ɓe waawata développoraade e muɗum. Ok. Mi alaa juutinande on yewtere nden senngo ɗon. Ko mi woni on tun yeetaade selideeɓe e hoore maɓɓe ton nanngu participe. O yi'ii Alhaji Alseyni en ko wallindiri e maɓɓe ɗon kon. Mi naatataa hannde ɗoo e détail fii ko concerni Alhaji Alseyni en kon hannde ɗoo. Mi alaa waɗde diversion parce que no woodi ko himmi. Annde non tun goɗɗun no fokkiti. Fuuta ɗoo ka tawata, naa ko wonnoo hanki wonata hannde ɗoo si Alla jaɓi. Préparé fii ɗun ɗon. Yewten non fii ko fewndii ɗoo kon fewndo ɗoo. O déclaration mo ɓe waɗi fii ɗii parti politique ji. Ɗin parti politique ji ka tawata yawnooɓe ɓen fof heɓaali moyen o. Ndarndaaɓe ɓen fof jonnaali ko haani kon. Kanko o Mori Konde ɗoo. Ko oo ɗoo gibi wonnoo ton tawɓe ɓen, ɓe raɗike taw kanko Mohamed Beya Bogi. Kanko e Usu Falima. Kanko e Zagalo. Ɓay tun Zagalo hino faalaa poste makko on premier ministre, ɓe geri ɗon ɓe guuwi, ɓay ko kamɓe tawɓe ɓen innaa ɓen ko susuuɓe makko kanko Mamadi ɓen. O jogondiri e oo ɗoo haa ɓe raɗii mo kanko Mohamed Beya Bogi. O haaɗaali ɗon tun. Addaa ɗon ɗon kañun kadi par intérim. Ko ɗun woni Bernard Goumou. Ɓe wakkilii kadi haa ɓe raɗii oo ɗoo. Kono annditee fewndo ka o wonnoo, kanko, ɗon anndi o wonno taw ka Habitat, o raɗii kanko Alhaji Sellu ka suudu maɓɓe. O iwi ɗon, o ari kañun kadi ka télécommunication. Ɗon kañun kadi o geri o ɗannini radiyooji ɗin. Kono ɓay tun wi'aama ko kanko woni porteur de parole gouvernement on, o geri o nantondiri e ɓee ɗoo, o guuwi fii no Alhaji Sellu décision ƴettanoo ɗon ka nder parti. Ɓe guuwi taw Alhaji Sellu, ɓe yehi ka étranger. Ɗun ɗon o waɗiino ɗun ɗon, kono mo haɓɓiti, o hetta e parti on. Ɓe geri, ɓe organise on tuma haa o waɗi déclaration ɗon. Annditi kanko Mori, o inni parti politique ji ɗin ɗi tawata ɗin fof ɗi wonaa en règle, ɗi wonaa à jour, ɗi organisaali congrès ji ɗin. Ɓe veillay, ko ɗun woni ɓe aynay haa congrès ji organisé. Ɗun ɗon hewtaa ka mi yewta. Mi fuɗɗan ton tun woni ka daƴƴere fii yo yi'u ko honɗun waɗi ɗun ɗoo fewndo ɗoo. Fii on anndu ko hombo huulaa. Anndon non kañun kadi ko honɗun huulaa waɗegol ngol. Parce que ko piiji ɗiɗi. Ko hombo huulaa, ko honɗun kadi woni ko huulaa kon. On tuma ɓe wowliino ɗun ɗon. Mais tawi no woodi goɗɗun ko ɓe haani waɗude taw. Kanko Zagalo, o raɗanooma ka parti gibi 2022. Hiɓe gerde non ɓay ɓe anndi kamɓe e justice on hiɓe yollidi junngo e faandu. Hiɓe gerde fii no o artira hannde kadi ka parti. Fewndo ɗoo non taw précisen, waɗen pause un. Décision de justice wi'i UFDG no yaltinir mo non kanko Zagalo ko illégal. Ɓe respectaali sariya on. Donc ɗum waɗi ko suspendanoo kon, ko yaltinaa kon, ko exclua kon, hannde kadi on décision ɗon o woni suspendu, o woni annulé. Ɓe inni wondema ko ɓe artir mo yo parti on kañum kadi yoɓ mo dommage et intérêt fii ko yaltinaa kon. Ɗum ɗon hiɗon anndi, hewtaaka juutinen yewtere fii mum. Kono ko honto woni intéressant? UFDG waɗi appel décision on. Ko ɗum woni décision ji ɗiɗi no suspenda. Ko justice on habba hannde kadi yo ñaaw. En anndi non justice on mo mari vitesse ji ɗiɗi. Si mo faala gundude o gunday, hay si haanano gundeede. So faalaama ñeegude o ñeegay hay si no haanano dogeede. Mo ɓuri muusu reedu. O doginte ka haanano dogude, o ñeeginama ka haananoɗaa dogude. Jooni non ko honɗum ɓe waɗata ɗoo? O yi'ay décision de justice no yalta, appel mo UFDG waɗi on e nder ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo. Ɓe inna ɓe rejetti appel on parce que ko ɓe fournisi kon comme document e argument ji ɗi ɓe waɗi ɗin, argument ji ɗin naa ɗi valable. Hannde kadi hara UFDG ko mari ko yawgol ngol ka Cour suprême. Cour d'appel on hannde kadi hara rejetti. Entre temps non, o waɗa dérogation kanko Zagalo, fii yo tawe on congrès mo ɓe organisata e nder ɗi lebbi wonɗi e arde ɗoo. Ɓen anndi non o menacino kumpital, o inni wondema si organisama congrès nokku goo ka tawata UFDG eɓɓuno. Ɗen anndi non délai on expiri ka min no mi critiquata UFDG ha mois de novembre. Mois de novembre naati, aujourd'hui nous sommes le 2 novembre. Meɗen en examen ndaarugol si critiquete kadi e si critiquetaake. Kono il convient de dire, wowla ɗoo jamaa on fof nana, wondema UFDG eɓɓuno wi'ugol wondema Alhaji Sellu ɓe waɗay ɓe par plébiscite, c'est-à-dire par acclamation. Ɓe renouveli ko innetee structure de base ji ɗin fof, section, base, ɗum ɗon fof ɓe waɗi. Ce qui est très bien, ce qu'il fallait faire. Hari non woɓɓe ko eɓɓuno, ko e wi'e par acclamation jooni, ɓe waɗi plébiscite jooni ko Alhaji Sellu woni e continude, congrès alaa ka waɗeede. Sauf que bonɗo on hino anndi ɗum tawaaka ka nder sariya ton. O noddi woɓɓe goo, o inni ɓe yeeteeɓe. Si Sellu waɗii ɗum, ɓay ko non o noddirta Alhaji Sellu. Si UFDG waɗii ɗum, ɓe heɓay procès ɓuri on ɗon kañum kadi, ɓe heɓa kañum kadi no bononda ɓuri mo tawata ɓe waɗi on ɗon. Donc tawi ɗum ɗon hannde kadi waawataake waɗeede. Jooni ko heddii ko waɗugol congrès o. E nanii non o inni si congrès organisaama e leydi goo ndi tawata naa la Guinée, o organisay kanko kadi congrès nokku goo. Kono ko honto non seedi? Ko congrès ji ɗiɗi goy. Kanko himo mari soutien, kanko himo mari bambuɓe mo. Ɓen non bambuɓe mo ko non? Ko justice o, ko l'armée ɗen, ko mbuuɗi makko ɗin, et par-dessus tout, ministère de tutelle on, on inneteeɗo on ko ministère validoowo on ou invalida, jaɓoowo candidature ji ɗin, si innaama en tant que tel, jonnaaɗo on organisugol ngol élection ji ɗin. Mi waɗa ɗo non kadi pause ngo. Ko CENI haani organisugol élection. Ɓe débrouille ɗo haa parti politique ɗin fof deƴƴi. Go'o charte waɗa mo tawata ɓe anndaa winnduɓe mo. Président CENI waɗa mo tawata CENI on tigi ɗuma kan honno. Président CNT waɗa mo tawata on CNT tigi ɓe propose no ɓe naa no ɓe proposirno non naa on schéma ɗon CNRD waɗi ɗiɗo fof ɓe fankiɗi. CNRD tawi ɗiɗo fof feƴƴi goɗɗo wowlaali goɗɗum. CNRD jaɓi organisugol élection ji ɗin, alors que ɓe anndi kamɓe tigi naa kamɓe haani organise. Pays ji gogoy ko ministère on tigi organisata, ko ministère de l'intérieur, de sécurité, et ministère de l'administration et du territoire, ko ɓee ɗo organisata élection. Organe wi'ugol CENI, ko particularité africaine, ko pays africain ji ɗin naati e ɗum ɗo. Ala kulli haal, ko mi faalaa en wi'ude ko on ɗum. Ɗiɗo fof ɗi waɗiino taw goɗɗo memminaaki haa CNRD kañum hino joƴƴinde tun birikiije muuɗum ɗen. Ndaaruɓe non ɗi page ya, men yiiɗo meɗen waɗani on vidéo, mi yiltito e makko. Mi itta non pause on. Ɓe waɗooɓe foolotiro, tawooɓe ko patinage ɓe waɗata. Hiɓe mari ka ɓe arata ɓe yiiloo. O yiilagol maɓɓe haray ɓe adondirde. Mi waɗi ɗo vidéo, ka goɗɗo e maɓɓe sorti hakkunde maɓɓe, dogi, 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 haa arti wontiti ɓaawo maɓɓe kamɓe. O yaadi e maɓɓe ɗen. On anndi kanko o waɗi kuruwol. O taarike haa o artiti, ko ɗum woni o heɓi taarande wootere e nder nayi maa jowiiji haanuɗe ɗen. O wonti ɓaawo ɗon, o pafi ɗon, o fanki bude. Ɓe waɗi tournande maɓɓe ɗen fof, kamɓe ɓe hooli wontirɗo yeeso on, kanko eno reeni, goɗɗo alaa yeeso makko, kanko mo hooli, kanko wonata premier. Alors que non premier on hino ɓaawo makko teri, waɗiino tour on haa hannde kadi ko tour ɗimmo on kanko woni mo waɗidude e maɓɓe. Ɓe yahoyi haa ka innoytee ɗon ka lannugol. No heddoriiɓe kamɓe gooto wonɗo ɓaawo on towni juuɗe muɗum ɗen célébrer victoire mum on. Fii honno? Kanko o feƴƴitinoke ɓe, o waɗiino tour on. O aran non o woni yeeso haa ɓe annday mo yeeso maɓɓe, ɓe wuggoo kamɓe kadi. O wontiri ɓaawo maɓɓe, ɓe yeggiti fii makko few. Ko ɗum CNRD woni ko waɗi en ɗo en fof. Particulièrement ko ɗum ɗo CNRD waɗi parti politique ji ɗin. CNRD ƴettiino longueur d'avance gibi ka fuɗɗoode, fewndo ka fuɗɗinoo. Ka ɓe feƴƴinnoo goɗɗi goo ton ɗi tawata haananoo ka acceede feƴƴa. Ɓe woni ɗon ɓe pafii, ɓe haajaaka. Leader politique fof woniino ka yaasi, ɓe fermiino dambugal ngal, hiɓe woni ka ɓe woni ɗon, hiɓe habbii hannde kadi ko waɗata kon. Go'o. Ɗimmel muɗum, ɓe waɗiino décision ji ɗi tawata ko kamɓe jogii avantage on. Ko ɗum woni on avantage? Ɓe jaɓini Guinéenɓe ɓe wondema ko ministère de l'administration de territoire organisata élection. Hiɗen anndi non ta René Gomez, hari ko non goy. Kono hay élection ji ɗin ko kamɓe suɓotoo ko hombo feƴƴi, ko hombo woni feƴƴaali, ko hombo jaɓante, ko hombo woni jaɓantaake. Ɗum ɗo fof no haani ka peuple de Guinée on annda mi itta non pause on. Arten non jooni o évaluation ɗo, parce que ko ɗo mi faala yo watta yila e moƴƴa mum, moƴƴa faamon ko honɗum CNRD woni e waɗude. Wi'ugol maɓɓe taw o évaluation waɗay ɗo, lanndoɗen hoore meɗen taw. Gibi CNRD ari, ko duuɓi 4 timmi ɗo ni. E nder ɗi duuɓi 4 ɗo fuu, fii honɗum ko duuɓi 3 kam? E nder ɗi duuɓi 3 ɗo fuu, fii honɗum ko fewndo ɗo ɓe woni e wi'ude yo évaluation waɗane parti politique ji ɗin? Fii honɗum? Hanno fewndo ɓe wi'uno wondema ɓe faala hannde kadi parti ji ɗi conformaaki ɗin fof, yo ɓe ndaaru no ɗi waɗira congrès majji on. Fii honɗum ɓe acci haa fewndo ɗo ɓe waɗi ɗum ɗo? Go'o. O organe, ko ɗum woni nde mojobere arnde ndartiiɓe ɗo, ndartanɗe ɓe alluwal ngal. Ko hombo woni ɓen? Ɗum ɗo journaliste jo wi'i ko cabinet o international. En nanii debbo on kañum kadi on ɓe inta Zainab Camara, tawnoo ɗon hiɗen anndi kamɓe fof jiiɓunoo CENI on. Ko wi'i ɗo ko wondema ko cabinet international. O wattani no yila meɗen e goɗɗum. O inni wo, ɓe yii parti politique ji ɗin ko leƴƴi leƴƴi jooɗoraa. Kanko on debbo, Zainab Camara, kaa ko Touré, Zainab Touré kam plutôt, na Camara, Zainab Touré. Kono o waawiri anndude ɓe Guinéen ɓe ɗo, oo ɗo ko ngol leñol ɗo, oo ɗo ko ngol leñol ɗo. O yewtidu e maɓɓe, ko yettooje maɓɓe ɗen o ndaari. Si ko yettooje ɗen o ndaari, est-ce que kanko Zainab Touré, himo anndi wondema Touré ko Sooso, ko Maninka, ko Forestier, ko Fulɓe? Awa miɗo yeetaade mo kanko Zainab Touré. Maali, Fulɓe maɓɓe ɓen ɗon, ko Siise e Touré e Keeta ɓe yettetee. Seedee muɗum, Sumayla Siise, wonnooɗo on ka opposition Maali, ko Pullo Maali, kono ko Siise o yettetee. ATT Amadou Toumani Touré, ko Touré o yettetee, kono hari ko Pullo Maali. Lagine tigi tigi, yahee Maali Yemberen, yahee Leeluma. Tuureeɓe no ton, Liiɓe hino ton, Siiɓe hino ton, Kamaraaɓe hino ton, Traoreeɓe hino ton, e kala ko nannditi e muɗum. Ɓee ɗoo fow yettooje maɓɓe ɗen ko Fulɓe le, jeyaaɓe Fuuta ton. Fii honɗun ko ɗee yettooje ɗoo ɓe jogii? Woɓɓe innii ɗoo ele Kamara. Si ko Kamara kañun kadi, o yi'aali Muusa Dadis Kamara tawɗo ko forestierjo? O yi'aali Kamaraaɓe tawɓe ko Fulɓe? O yi'aali Kamaraaɓe tawɓe ko Jalunkeeɓe? O yi'aali Kamaraaɓe tawɓe ko Maninkaaɓe? O yi'aali Kamaraaɓe tawɓe ko Soosooɓe? Ɗii ɗoo fow goɗɗo waawataa wi'ude yi'ii tun ka yettooje ɗen composition bureau on, wi'a oo ɗoo ko Soosoojo, oo ɗoo ko Maninkaajo, oo ɗoo ko Pullo. Donc, en réalité, kanko Zeynab Kamara ko ko wowli ɗoo kon hinaa e goonga o tippi fes. O wowli tun ɗun ɗon fii ɓay himo faalaa wowlude e hoore maɓɓe kamɓe wowlaaɓe ɓen fii mun. Mais naa ɗun ɗoo woni plus important. Ko ɗun woni plus important, oo cabinet ɗoo, ko appel d'offre waɗaa fii yo o waawe recruteede, kaa ɓe suɓi mo tun kamɓe. Ɗoo mi alaa naatude e wi'ugol ngol ɓurɓe ɓe wi'i créegol mo, neeɓaali ko o cabinet ɗoo créa, o créama tun fii ɗee golle ɗoo, e ko kanko Jeynab Kamara tigi woni ɓaawo muuɗum. Mi alaa naatude e ɗun ɗon. Kono si innaama goɗɗun hino engagé pays on, C'est-à-dire, wano sifa o cabinet ɗo, hino ndartaade, hino ndaarude partiiji ɗin fof e nder Lagine, no haani ka tawata Gineeɓe ɓen no anndi on wonɗo e waɗde ɗum ɗon. Hara naa kaguleejo. Fii non yo ɗum ɗon waɗu ko appel d'offre waɗetee. Ko innata appel d'offre ko wi'ugol ngol wondema meɗen mari ɗee golle ɗoo, meɗen mari ndee lowre ɗoo, men faala non tawɓe waawooɓe waɗde ɗee golle ɗoo, ɓe hollu men wondema ɓe faala waɗde golle ɗen, ɓe holla men seedee ɓe gayna yo. Ko ɗum ɓe innata appel d'offre. On non appel d'offre mo mari ko ɓe innata kon cahier de charge. Ka tawata sartiiji ɗin haray no nder ɗon. Ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, si a aray ko e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo tawata ɗa mari. Si a gollay kadi ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo waɗeteɗaa. Ɓe inna ɗum terme de référence kañum kadi, TDR. Ɗii ɗoo, onon Gineyen ɓe wonɓe e ndaarde lan ɓen maa heɗitoytooɓe lan ɓen, on nanii on appel d'offre ka waɗaa, on yi'ii on cahier de charge, on wawno anndude onon kadi yahen compétition. Si tawii ɗum ɗoo a waɗaama, hino waawi ton kadi ko ɓe innata exception, ko ɓe innata kon appel d'offre restreint. Ko ɗum waɗi, wano senngo l'armée ɗen, ɓe udditantaa jamaa on fow. Si ɓe mari golle kamɓe ka l'armée, ɓe waɗay kon ko ɓe innata gré à gré. Gré à gré, ko innugol ngol, si men udditanii ɗum ɗoo jamaa on fow, woɓɓe tawooɓe haanaano anndude ko honɗum woni gunndooji amen ɗin, maa ɗum haanaa arde humpitoo ko woni e feƴƴude kon ka l'armée yaa yeetoyoo goɗɗo, ɓe suɓete woɓɓe goo tawooɓe ko ɓen ɗon tun ɓe gollidata e muuɗum. Ɓe tawata eɓe ayni ɓe, ɓen kadi no ayni ɓe. Ɗum ɗoo ɓe inna ɗum ɗoo appel d'offre restreint, maa ɓe inna ɗum ɗoo gré à gré. Est-ce que ɗee golle ɗoo ɗe ɓe tawata ɓe jonni o cabinet ɗoo e waɗu e hoore parti politique ɗi, ko e nder on catégorie ɗon jeyaa? Jaabaabuye on ko oye. Kala ka tawata no fewti parti politique ji ɗin fop, no haani ka Gineeɓe ɓen fop humpitoo fii ɗum ɗoo. Jooni non ɗum ɗoo, woɓɓe waɗi précision ɗoo ko wi'eteeɓe Hamidou Bari, ɓe inni ko Madame Camara, Dieynaba Touré. Donc ɓe arti ka mi wi'unoo ɗon, ko Touré o yettete, ko moodi makko woni Camara. Merci beaucoup de cette précision, parce que min ɗoo ko mi humpitunoo ko Touré. Kono ɓay neɗɗo on faljay, en wi'ii ɗoo ko min tigi wi'i on, si mi faljii, faljitee lan. Alla waɗi faljituɓe lan ɓen, kamɓe tigi hari faljunoo, ɓe ari ɓe wurtinike. Merci beaucoup, moodi Hamidou Bari. Ara on jaaraama, Seydi Bari. No mi wi'iri non, no haani ka lanndoɗen hoore meɗen ɗum ɗoo, lanndoɗen kañum kadi waɗuɓe ɓen ɗon, ko honno ɓee ɗoo ɓe recrutira. Si wi'i ɗum kañum kadi ɗen mari lanndal goo. Ko ngal atinoɗen fuɗɗorde, ko fii honɗum tawi ko fewndo ɗoo ɓe waɗi ɗum. Tammal ngal non, ɓee ɓe tawata ɓe ndaarii ɗoo, ɓe tawata hay gooto e maɓɓe waawaali feƴƴude. Ɓe fop ko ɗum woni ɓe feeli. Ɓee feeluɓe ɗoo, ɓe waawi en wi'ude wondema ɓee feeluɓe ɗoo fow hendagol agrément ji maɓɓe ɗin, parce que ko jogiiɓe agrément. Woɓɓe jonnaaka agrément e nder ndee hitaande ɗoo, e nder ɗii lebbi nayi sakkitiiɗi maa ɗii joyi sakkitiiɗi ɗoo. Si tawii ko goonga, ɓe jonnaama agrément ji e nder gaanin ɗoo on. Ko honno tawiri kañum on MATD waawi jonnude ɓen agrément, alors que kamɓe tigi ɓe hunnaa sariyaaji ɗin fow? Alors que kamɓe tigi ɓe timminaa ko lanndanoo kon fow. Donc en anndi MATD on kañum tigi no mari responsabilité. Kamɓe tigi ɓe mari ŋakke, ɓe mari ella. Ɗum ɗoo fow walline. Lanɗe ɗiɗi no heddii ɗoo ɓurɗe e mawnude ɗen. Ko fii honɗum? Fewndo ka tawata to eɗen anndi transition on ko e nder lebbi ɗiɗi jooni, gaanin lebbi ɗiɗi haani lannugol. Kono ka ɓe inni ɗii partiiji ɗoo, woɓɓe ɓe aynude ɓe, woɓɓe ɓe wengii ɓe taw, ko ɗum woni ɓe naɓii ɓe sera ɗaa, ɓe inni ɓe woni e sera ɗaa, ɓe hendii woɓɓe goo ɓe hirsii ɓe, ko ɗum woni kamɓe ɓe ɗannini fii maɓɓe on. En anndi ɓujiri neɗɗo mettaa heɓude. Ɓe ƴetti woɓɓe, ɓe waɗi ɓe ka sariya on rewnetee ɗon. Ɓe holla ɓe na bon, ayi, si a waɗaali an suspendaa ɗon, si a waɗaali ko nder ɗaa wonɗaa unoyaade. Ɓe ɓe waɗi en observation, ɓe holli ɓe meɗen waawi on suspendude onon kadi. Kono ɓen ɗon ɓay tawi ɓe mari doole. Ɓe waawataa ɓe suspendude e hoore militant ɓe maɓɓe ɓen, ɗum jaawo tallo, ko ɓe waɗu loototooɗo e bifi. Ɓe waɗi ɓe en observation fii en fop en anndu ɓe yi'a jawwaalike tallike ɓe waɗaama en observation. Kamɓe ɓe heɓii aranun kun ɓe faalanoo kun. Ñande ɓe aroyta ɗoo ɓe suspendoya ɓe wo. No ɓe suspendiri ɓeeɗaa non, maa warin ɓe inna ɓe ko ɓe dissous. Hannde kadi ɓe waɗiino étape arano on. En jaɓii wondema CNRD, malgré que ɓe organisaali kon ko ɓe inni RAVEC mo ɓe haanuno waɗugol kamɓe tigi. Mamadi Doumbouya, le 31 décembre 2023, o innuno premier trimestre on en heɓayno ko innetee kon référendum. O joƴƴinay conseillers communaux ɓen. Ɗii ɗoo fow ko kamɓe MATD on haanuno waɗugol ɗii ɗoo. Ɓe waɗaali ɗii ɗoo. Ɓe ɓe tawata waɗaali ɗii ɗoo no waawi fewtude goɗɗo inna mo an a haɗɗaali ko duwaa kon, a waɗaali ko haani kon. Ene, yaroowo beere no waawi arde critique fiimoowo? Yaroowo beere haa looto, tuunina conci muuɗum, no waawi arde tawde goɗɗo eno jooɗii no wuttude simme, inna oo ɗoo moodi a hersii hoore maa, moodi a hersaali hoore maa. En fait, c'est l'hôpital qui se moque de la charité. Ko mi faalaa on wi'ude, nde yawre nde CNRD waɗi ɗoo e hoore ɗii partiiji ɗoo fof, hendagol ɓee ɗoo fof, waɗa ɓe e nder, ukka ɓe e nder woyndu wooturu ndun, jogooɓe ɓe fof wa bonnuɓe, jaɓen ɗun ɗoo, koye meɗen enen woɗi, kono ko kamɓe non kañun kadi waɗi. Parce que ɓe haanuno fewndo ka CNRD fokkintini ɗun ɗoo, ɓe inna ɗoo yo on arta o lanndo ɗon men ko men haani waɗugol. Enen tigi o waɗi ko haani kon tawo. Ko ɗon ɓe haanuno fuɗɗorde. Ɓe waɗaali. Kono naa ɗun ɗoo woni kañun o. No ton piiwun ko mi faalaa e wattande ila e muuɗun, ko ɗun ko wonɗen e lannditorde. Ɓe ɓe waɗi ɗoo hannde en suspension, en suspens. Ɓe ɓe waɗi ɗoo hannde en observation. Adadu maɓɓe on hiɗon anndi. Min mi anndaa. Ko mi anndi dow UFDG no tawa, RPG no tawa, e ɗin partiiji ɗon. En yi'aali hay gooto mo ɓe inni oo ɗoo feƴƴi. CNRD wi'i woɓɓe jonnaali compte bancaire ji maɓɓe. Woɓɓe alaa sur toute l'étendue. Woɓɓe congrès ji maɓɓe waɗaaka, alors que no haanunoo waɗeede. Kono enen hiɗon annditi lebbi tati ɓaawo ɗoo nun. CNT on, e ley konngol makko kanko Dansa Kourouma, holluno en kon ko ɓe wi'uno wo ko projet de constitution mo ɓe haani amandugol, ɓe lanndi Guinéen ɓe ɓen fof yo wurtu ko wurtata kon e makko, fii yo taw ko oo ɗoo waɗiroyte référendum o. Référendum mo tawata han jooni en jogaaki taw fichier électoral mum, ko tawata ko kamɓe MATD on haanuno waɗugol ɗum. E nder article ji, ko ɗum woni pehe kese ɗe ɓe waɗi ɗen. No tawa e mum ka ɓe inni hannde kadi candidature indépendante, ko ɗum woni goɗɗo mo tawata iwaa e parti politique. Mo tawa o alaa e organisation fuy, ko ɗum woni iwruɗo ka iwri wo. No waawi townude honndu fii ardagol, hari ɗum ɗon hino woodi déjà niveau local, c'est-à-dire ka mairie ɗa waawi wonde candidat indépendant, ko ɗum waɗi si wano Badara Koné en waawi laamaade e nannduɓe e maɓɓe, ko ɓeynta kon candidature indépendante, hara na parti e ɗumanni ma. Mi anndaa de, peut-être Badara Koné tawa kay ɗum ɗon ko, en tout cas ɗo no woodi ɗin candidature indépendante, wano par exemple Sigiri, ko candidat jo indépendant jo wonno ko feƴƴi Sigiri. Ɗum ɗon hiɗen anndi élection locale ji ɗin ɗum ɗon no wooduno. Kono ɓe waɗi kesun e nga'al, ɓe inni hay ka laamu, jullere laamu nden, hiɗa waawi waɗude an kadi heɓa. Si tawi ko goonga ɗum ɗo fewjaama nder ton, ko honɗum CNRD waawirta wiide ɗii parti politique ji ɗo? Ko maa ɓe ñinna ɗii ɗo fow fii si ɓe waawa acceede, ɓe continue, ɓe waawa wonoyde candidat janngo. Mi anndaa si on nanii moƴƴa nde yewtere nde mi wowli ɗo. Ɗum ɗo no waawi wi'ugol, mo naatay ka nder suudu ɗo ñaama, ko yo taw o sooɗii juuɗe makko ɗen. Ko yo taw himo laaɓi. O ara o hewta, o habbo haa ñaametee on waɗee e nder parawal, o hendoo geɓal makko ngal, o yaha o jooɗoo ɗaa. E maanaa ko arɗo soodi woo ñaamata. Raɓɓinɗinen non. Restaurant no woodi ka ñaametee woodi. Kono ñaamiiɗo woo soodoowo ñaametee. Ko on ɗon tuwaata ñaamude. Jooni non, hiɗa haani waɗugol ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, a addataa tun mbuuɗi maa ɗin. Ko yo tawɗa sooɗi, ko yo tawɗa parfumi, ko yo tawɗa laaɓi, ko yo taw mbuuɗi meɗen anndi honto ɗi iwi, ko yo tawi meɗen anndi ko a ɓiɗɗo hay hombo si ara sooda ñaametee nder ɗo. Kono jon restaurant on nanaa mo yewtida ɗon e goɗɗo wondema, hey, meɗen mari sadaka waɗeteeɗo ɗo. Mo tawata ko jamaa on fow kala wonɗo e rewde ɗo si rewi ñaamay. Yo taw tun hiɗa arde, hiɗa weelaa, si a arii tun men jonnete ñaamaa. Hollu men tun wondema hiɗa weelaa, men jonnete ñaamaa. Goɗɗo non inna o restaurant ka tawata innaama sadaka no waɗeede e makko, si men anndaali ko a ɓiɗɗo hombo, mbuuɗi maa ɗi men anndaali honto ɗi iwi. A araali hiɗa laaɓi, a araali hiɗa tuuni, a araali hiɗa ukkoo, a araali ɗa waɗi ɗiɗo e ɗiɗo fow, ɗiɗo fow ko maa ñinnaa ɗi addaa mbuuɗi ɗin si men yeeyama, nanaa non wondema o ñaametee ɗo no itteede sadaka. Janngo sadaka waɗete nder ɗo. Ko ɗum arata ɓe waɗina ma ɗin ɗon piiji fow. Si tawi sadaka eno woodi, na a sooda o ñaametee ɗo. En fait, mi faala on yeetaade, CNRD faala yawaade en. CNRD faala weddintinde jamaa on. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i lebbi tati, Ɓe jonni ɗi partiiji ɗo, alors que ko heddorɓe lebbi ɗiɗi. Ko honɗum ɓe faalaa en yeetaade? Ɓe hollay en woni ɓe eɓɓi 2026 naatay hara ko kamɓe han jooni laami leydi ndin. Et c'est pourquoi en jaɓanaali CNRD gibi hankin, menen ka FRAPP. Men jaɓanaa hannde kadi CNRD e kala kon ko ɓe joƴƴini wonndema ɓe ardii la Guinée. Si tawi onon non hiɗon jaɓi ɗum, menen, men yeetike on, men noddii on, men torike on kadi. Parti politique ji ɗin, ɓe waɗaaɓe ngun njaggu ɗo, e kala ɓen yi'uɓe hannde kadi CNRD ko fokkintini ɗo kon, wota gooto nanngu wi'ugol habboyte décembre goy. CNRD hollii en ko ɓe huuli kon. Wonndema ɓe organisay congrès ɗi partiiji ɗo, ɓe sanza ko'e majji on, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Senngo UFDG, ko kanko Serelak, kanko Zagalo woni e ardaade parti on. Ɓe hetta parti on, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Senngo RPG, ko on ɓe innata Souleymane Duno Keita. Ko ɗo ɓe faalaa sponsorisude kanko kadi o créa fronde e nder parti on ton. O yeeto militanɓe ɓen Alpha woni duuɓi 40 e hoore o parti. Ene, o ko Allah, o ko annabiijo, onon on alaa woɓɓe goo. Alpha ko laamiiɗo kon fuu ko mawɗo, o jaɓaali wallitagol sukaaɓe ɓen. Ɓe wallitii ɓen fow ko mawɓe wawɓe a makko. Ko onon sukaaɓe ɓelle woni immaade yaha waree. Ko onon woni e daɗɗinde fii o parti ɗo, on jaɓay ɗum. Wakkile onon kadi sukaaɓe, on yii ɗo ko lamɓe sukaaɓe, CNRD ko sukaaɓe tun. Enen kadi waɗen sifa ko CNRD kon ɗo, ten jaɓu mawɗo wona hoore men ɗiɗi. Tammel muuɗum, ɓe inna Alpha Condé o janfike on, ko sabu ko o janfi on kon ɗo, o laamike ko o laamii ɗo kon fow. O wallaali Haute Guinée, o jonnaali barrage Haute Guinée, o waɗaali laawi Haute Guinée. Onon kadi yeggitee oo ɗoo, wakkiloɗen ɗaɓɓen keso, oo ɗoo o janfike en. Tati. Nayaɓun ɗun, ɓe inna o heɓii coup d'État. Hannde kadi communauté internationale on faalaaka fii makko on. Wota on nanngu sonjugol hoore mooɗon, wota on tardin hoore mooɗon ko mo tawata histoire on feƴƴinii fii makko on. Ɓe naɓii mo ka nder ɗuma, ka nder ñooge. Ko ɗun ɗoo ɓe fokkintinoyta senngo ton. À peu près ko même chose ɓe waɗata senngo UFDG, ko wi'ugol on iwtiray ɓaawo goɗɗo mo tawata o yi'i vidéo makko ka woni e jeenude, yaafoɗon la yewtere nden. On iwtiray ɓaawo goɗɗo mo tawata o wujjii kaalisi, on iwtiray ɓaawo goɗɗo mo tawata ko o laamii la Guinée kon fof o waɗaali hay fus Fuuta, on iwtiray ɓaawo goɗɗo mo tawata o dogii sariya on, on iwtiray ɓaawo on hula reedu, on iwtiray ko sifa ɗii ɗoo ɓe waɗata. Ko ɗum woni ko huulaa kon. Si UFDG no faalaa adday relevé banquaireji maɓɓe. E gootun kadi, ɗo mi yeggitude. Ko ɓe exige ɗo wondema ko UFDG anndin ko honɓe wonnooɓe e wallitaade. Ko hurɓingol ɗin parti, ko hurɓingol ɓen opérateur économique ɓe, par exemple, ɓe tanƴini no wallitaade Alajji en, ɓe annda yerɓe dogaali ɓen ko honɓe heddi han jooni no wallitaade UFDG. An wonɗo ka étranger hannde ɗo, wonɗo e wallitaade UFDG, walla o musiɗɗo ɗo, wonɗo e wiide ɗo, wiigo CNRD, mi walla mo ɗo haa moƴƴa. O yaha to, o wowliroya to mon vivi makko. Ɓe faala hulɓinde donateur ɓe ɓen, ɓe faala hulɓinde okkooɓe ɓen wallito. A wonɗo on ka étranger ɗo, si innde ma jonnaama ko a wonɗo à l'extérieur, hiɗa Canada, ɗa États-Unis, ɗa France, wondema a wallitike contribuegol finance a parti on, ko fii yo ɓe fuɗɗo sonjugol ma la Guinée ton. Si ɓe anndi galle ma ɗe marɗa, ɓe ara ɓe waɗana ma taxe ji e ɗen galle. Ɓe addana ma facture ji courant sattuɗe e ɗen galle. Hara non ɗen anndi ɓurɓe meɗen no gaari, no ombi galleeji muɗum ino extérieur ɗo. Ɓe addana ma facture ji ɗi a timbata. Si ko a opérateur économique ji uddituɗo ɗon usine, ndiyan, jus, ma kala ko nanditi e mum. Ma ɗa mari ton ɗo société un, activité économique un, ɓe sonja ma an won ɗon ka extérieur ɗo. Ko ɗum ɓe faalande. Sinon, parti politique ji ɗin, hiɓe waawi wowlude ɓe wonɓe e wallitaade ɓe. Et c'est d'ailleurs, hiɓe duwa waɗude état financier maɓɓe on, hay si ɓe wowlaali hombo jonni, parce que leyɗe porto ɗo, menen si a wallitike parti, a déclaray ɗum, a waɗoy déclaration d'impôt, ɓe ɗuytante. Si a waɗi œuvre caritative, a wallitike, a financi parti, c'est purement légal. Kono ɗa waawi waɗde kadi un financement sous anonymat. Ko woni ko honɗum ɓe waɗoyta? Si mbuuɗi ɗin ɗuuɗi, ɓe faalete anndude wondema naa a wonɗo e waɗde blanchiment d'argent, naa yeey wonɗo e yeeyde conndi, naa wonɗo e organisation criminelle, ɗum ɗo ɓe ndarta. Kono ɗum ɗon ko an tigi ka relevé ɓe, c'est-à-dire ɓe jaɓataa e addu mbuuɗi waɗaaɗi cash. Ko ɓe wi'i ko ya finance uɗi hara traçabilité no woodi. Hara ɓe waawi yiltitaade e compte on, annda o compte ɗo ko iwɗo nokkel kaari. Kamɓe non la Guinée ko ɓe woni e waɗde ɗo, kon ko anndugol ko homɓe woni on, onon wallitiiɓe UFDG ɓen fof haa hewti ɗo, par exemple. Ɓe annda ko honno ɓe sonjirta on. Ɓe annda kadi ɓen tawɓe ɓen après ka ɓe hulɓini opérateur économique ɓe ɓurɓe ɓe yilti ɓaawo parti on. Ko ɗum si miɗo wowlande on no minna mbuuɗi alaa. Ko anndugol heddiiɓe ɓen non wallitiiɓe han jooni. Jokkuɓe ɓe wi'i menen ko ɓaawo Alaji en e ɓaawo parti on men iwtiri ɓaawo mun, ko waɗi wo men yiltotaako. Ɓe annda ɓen ɗon, ɓe annda ko honno ɓe sonjirta ɓe. Ɗum ɗoo no tawa e ko ɓe huuli kon. Jooni non ɓay 1 heure de temps timmi ɗoo, mi yawna tinna fii affaire déclaration hannde kadi e wata wolde fii États-Unis on ɗoo, mi raɓɓinɗino. O déclaration mo nan ɗoo, hiɓe wowla ɗoo ka ɓe yeddi, ɓe inni sooriiɓe alaa Lagine. Ɓe inni sooriiɓe français ɓe alaa Lagine. Ko ɗum ɗoo mi wonnoo on nde ñande misande. CNRD on e AES on ɓe nanngondirino. Anndi ɓe sikkuno ko enen ɓe wonnoo janfaade, ɓe sikkuno ɓe ƴoƴi. Kono hiɗen waɗde golle, hiɗen gollude enen kadi, hiɗen waɗde golle nder leydi. Lobiiji no gollude, relationji no gollude. Hiɗen anndi taw on humpitinoke Alpha ino Afrik. On anndaa haa o yettaa no hannde ɗoo kon to Alpha woni. Padre ino e Afrik. Ko honto Padre woni exactement, min naa min jooɗotoo ɗoo wowlana on ɗum. Kono Français ɓe no huli haa yo taw ko Mali o woni. Hiɓe anndi Mali, AES on, ino fokkitani goɗɗum ko tawata kamɓe aranzataa ɓe. Jooni non ko ɓe ndaaru no ɓe utilisirta Lagine fii waɗugol ɗum. Mali non humpitike ɗum goy. Mali faami ko kanko Mamadi Doumbouya e CNRD waɗi ɓe ko. Ɓe décidi non kamɓe kadi ɓe accata. Kono kamɓe hiɓe wi'i, men adotaako menen waɗude ko wonɗon e waɗde ko. Meɗen habbii on, men anndii ɓen Français ɓe ari waɗi ɓe base ɗon. Men anndii ko menen ɓe huuli. Men anndii ko ɓe habbii ko yo population on yaltan men, ɓe heɓa no ɓe arira ɓe yana e hoore amen. Mi yeeto on haala kan bee, ko woni nder ton, ko ɓe suuɗi kon. Waɗen ɗoo non pause un anndinen. France ko ɗaɓɓunoo kon e ɓaawo CNRD ɓe gayni heɓude ko signature contrat Simandou on. Hannde kadi signature on waɗaama ko irréversible. Ɓe waawataa arde ɓe bonnita. Ko ɗum ɗoo wonnoo ko ɓe faalanoo kon. Ɓe yi'ii kanko Mamadi no wowleede inne mo faala présentaade. Kanko o wowlaali. O tawta kadi mi wowla ɗum ɗoo fow nano. O tawta. Ko Mori Konde o gooto ɗoo fahin waɗu o sariya ɗoo. O ittaaka ministère ɗon. Hannde ɗoo nii mo nokku goo ko ministère mo woni on kon ɗum hay ministère o woni e mum mi sikke ko urbanisme e habitat ɓe naɓitiri mo. Kono han jooni ko o acci ɗon ko wondema ko maa ɓe wallito Zagalo ko ɗum woni e continude han jooni. O immini hannde ɗoo yimɓe wonɓe e jinnude France ɗoo. Waɗa propagande wi lanndo jamaa on yo ɓe wallito CNRD on, ɓe wallito kanko Mamadi no wonira candidat. Français ɓe yi'a ɗon, parce que Français ɓen inni, men yi'i ko yaltunoo ka oya ka Dadis kon ɗon. Men waawataa ma jaɓande ya expose intérêt ji amen ɗin, déstabilisa leydi ndin. Men jaɓaali. Ɓe faala non rasirude ɓen inna ɓe, ay mo tawti jamaa on, no tawti mo Dadis nun hanno feƴƴa, Dadis hari tawtaaka. Oo ɗoo non kañun hino mo mari soutien. Diaspora on no tawti mo, Guinéen ɓe no tawti mo, Fuuta tigi no tawti mo. Ɓe wowɓe dartaade ɓen, ɓen tigi ɓe tawti candidature makko on. Ko ɗum waɗi si ɓe yehi ɓe yewtini ɓe mawɓe ɗa, ko ɓe yetto. Mi anndina on non ɓen mawɓe, ko e luwaandu ɓe woni. Ko par respect ɓiɗɗo maɓɓe tawa ɗon ko journaliste yo. Ɓen non ɓe woni hay maire goy. Mi naatataa ɗoo hannde e détail ji ko hombo woni ɓe. Ko honɗum wonnoo ka goɗɗo du'aninoo ɓe, neeɓunoo ɗum. Mi naatataa e ɗum ɗon par respect ɓiɗɗo maɓɓe on. Mi wowlataa fii ɗum ɗon hannde. Kono goɗɗo o yehi hay o woni maire. Mo tawata han jooni ko e luwaandu o woni, ɗum ɗon hino du'a on jonnude une certaine idée. Mi précisa kañum kadi ɓen mawɓe ɗon ko ɓe wi'i kon ko woni goonga o e yewtere maɓɓe nden, ko ɓe wi'i kon kamɓe e Dumbuya ɓe yewtidaali. Ko ko ɓe woni e waɗde ɗon kon fow. Ko ministre jo wonɗo e ɗaɓɓude, moine jo wonɗo e ɗaɓɓude toɓɓe, fii no ɓe reconduisira mo nun, ko oo ɗoo e maɓɓe yewtidi, naa kamɓe e Dumbuya. Donc mi wowla ɗum ɗo à qui veut l'entendre. Dumbuya kanko tigi, o wi'aali mo faala wonde candidat. Wonɓe takko maɓɓe, wowlanɓe France ɓen, France wi'i tawta yo wonu candidat. Ɗon anndi mi wowlaniino min mission États-Unis, hino ka sous-région, fii ɗaɓɓitugol wonɓe e yeeyde conndi ɓen, fii anndugol kañum kadi cuuɗi maɓɓe ko woni ɗon. Mi haaɗi ɗon, mi wowlaali fii fow. Hannde ɗoo ko ɗum woni e continude ka sous-région non. E ko ko yiiɗon ɗoo sur le plan international, hawre nde ɓe mari nde, France sorti juuɗe wi'i a waɗataa men o risque ɗoo. Kono militaire ɓe ɓen ko ɓen woni mo e wallitaade han jooni. Entre autres, formuɗo mo on kanko Mamadi Doumbouya. Arno ɗon ka hélicoptère wal mois de décembre 2021. Ngal atterri ka Palais Mohammed V. Ko ɓee ɗoo haɓɓiti wondema intérêt ji maɓɓe ɗin ko maa ɗi continue. Ka assemblée ɓe yeddi kamɓe ɓe inni, kanko Amara o wi'i, ɓe yaalaaka ɗuma. Na Habib Yemberen Diallo de woni ɓiɗɗo maɓɓe on. Journaliste on na Habib Yemberen, wota en hokkunde. Habib Yemberen, c'est quelqu'un de très sérieux, très religieux. très croyant. O ɗaa ko journaliste jo, mi yi'i ɗo Ceerno Muusa Erdogan no wi'i ko Habib Yemberen Jallo, na on. Wota goɗɗo janngoy o message ɗo, sikka ko Habib Yemberen. Na baaben Habib Yemberen woni ɓe mawɓe. Ɓe mawɓe ko ɓe Labe ɗon, na Maali to woni ka maɓɓe. Mi wolta innde maɓɓe ɗo, mi waɗana ɓe publicité. Ɓiɗɗo maɓɓe on kadi ko journaliste jo, il se reconnaîtra nder ɗo. Ko respect non, ko tawi kon c'est un confrère, haɗi mi wowla fii makko ɗo. Mais fow no anndi Labe ton ko homɓe woni mawɓe, wowluɓe ko ɓe wowli ɗon kon, ko honɗum kadi wonnoo fewndo ɓe wonnoo maire. Voilà, goɗɗo wowli innde maɓɓe ɗo, mais c'est pas la peine. D'ailleurs, effacez commentaire on ɗo. Mi faalaaka yo waɗu innde maɓɓe nder ɗo, effacez, onon waɗuɓe ɓen commentaire on, effacez fes. Parce que ngon hoɗo, ko hoɗo tedduɓe. Miɗo anndi yimɓe tedduɓe iwɓe e ngon hoɗo. D'ailleurs, mi alaa naatde détail ji fii affaire pharmacien ɓe goo ɓe tawata, miɗo marani ɓe teddungal moƴƴa, wonɓe terlen Fuutaari ndin ton. Bon, de toutes les façons, ko mi faalaa yo on faamu baŋŋe ɗon on. Mamadi e Idi Amin hannde ɗo ko à couteau tiré. Kamɓe ɗiɗo, ko kutu-kutu ɓe woni e waɗde, ko ado, ko atiiɗo wo heɓude oya. Fii honɗum? Ɓe fow ko mission gooto ɓe jonnaa. Kanko non Idi Amin himo waɗi ko kanko woni ko moƴƴini Mamadi. Mamadi non hannde waawi arde ɗo laamo hoore makko, ko ɓe haldunoo kon, an waɗu tun coup d'État on, min mi ara ko min lamminte. Iwgol makko Kiba ara o hewta o tawi ɓe ƴetti ɓe joƴƴini mo kanko Mamadi, ɓe waɗi mo président CNRD o. En même temps, ɓe waɗi mo président transition o. O yiɗaali ɗum. Kono ɓay tun himo reeni, mo arti, mo ɗaɓɓude no o wonira, ɓe tawi finalement ɓe waɗu mo ka défense. Ɓe ƴetti ɓe waɗi mo ɗon fii yo huɓindo l'armée ɗen. Kono o weltoraaki fes, o yiɗaa kadi. Ni, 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 ni hakkunde maɓɓe kelɗaa few. Ɓe faaminde non hino kelɗi. Piiji tati mi wowlanii non ɗi ado ɗi waɗde. Yi'uɗon kadi ɗi waɗiri non. Mi wowlanno on ɗo fii affaire e ɗuma on honno. Fii affaire ɗuma honno, e fête d'indépendance on. Mi yeeti on kono défilé on waɗirta. Waɗiri non. Mi wowlanii non ɗo kañum kadi ka poste ji ka tawata ko winndugol ngol. Fii affaire o ɗuma ɗi grade ji ɗi wonɗon e yiide ɗo. Mi wowlanii non ɗum ɗon kañum kadi waɗiri non. E on ɗum kañum kadi de mi yeetino on ko feƴƴi, ko mi yeggiti ɗo ko piiji tati ɗi tawata. Ko e nder ko mi woni e avisude on fii majji. Voilà. Mission duwanooɓe arde ɓen Canada fii affaire Rio Tinto. Hiɗen anndi hiɓe duwanoo arde, o esprit CNRD on, ɓe ara ɓe hewta Canada, ɓe yiida e jamaa on, ressortissant ɓe ɓen wonɓe Canada ɓen, fii yeetagol ɓe opportunité ji ɓe mari ɗin, fii affaire projet Rio Tinto on, Lagine, Simandou on, en un mot. Ɓe repuusi argol ngol, ɓe nattiri hannde kadi entre le 10, e mi yeggiti honde tun. Kono ndun ɓatakuru ɗon, ndu men waɗani on ɗo, men wowlaniino on fii mun ado waɗude. Fii honɗun? CNRD ka sikki no suuɗaade ɗon, ko nder ton menen men jooɗii. Hannde ɗo ni, ni, tappo Mamadi o mo wondi e makko ka nder palais. Mo bunkerisi non, o jaɓataa yiidude e yimɓe, mo huli haa hatti. Kanko kadi mo ɗaɓɓi on tampoowo Idi Amin. On kañum kadi Idi Amin no ƴawrude no joldude. Hiɓe ɗon. Ɓee ɗoo fow tappoowo ɓe on, France kañum kadi préparino on ɗon. Ko atiiɗo woo e maɓɓe hannde ɗoo ni, ko e nder ngin crise wi, ko e nder ndin ɗon ɓe woni. Ko piiro nder niwro ɓe woni e waɗude. Ko lebido. Ko atiiɗo heɓude feere won no luppaade. Memuɗo won no luppaade. Woɓɓe nane wi ka commentaire ji ɗo wondema réseau alaa la Guinée. E yii kadi ɗo si o information mo Aali mo Bari mo tawata on hooli mo moƴƴa sengo Boston ɗo o wi'i ɓe change chef d'état-major on. Hiɗen anndi non ko Ibrahima Sori bis wonnoo ɗon. No ñoññineede non, no wi'eede ko ko ɓe faalanoo nomude premier ministre iwɗo on ka sengo Basse-Côtier ɓen. Wondema kanko o yi'ii ka ɓe eɓɓi ɗon, kanko o tawta, haala yaltiino wondema ɓe waddindiriino mo e ɓe ni wondema himo fuumanti goɗɗum, wondema soosooɓe ɓen no faalaa mo ittude. Ɗum ɗon kan haala no gasa on naniino ka neeɓi. Si tawii wonii ko goonga, kanko Ibrahima Sori o ittaama, o noomaama kadi no, o noomaaka nokku goo, haray ça veut dire kanko Mamadi, ɓe gaynii ɓe waddinirde hakkundeeji maɓɓe nder ton, ko wonnoo ko nder ton hannde kadi jiiɓike. Enen non en tefaa ɗum ɗon fof parce que en wii hannde kadi ko départ pur et simple CNRD. Naa haala ɗiɗi maa tati. CNRD seekay fof. Jooni non déclaration ji no arde ɗe balɗe ɗo. Ɗi tawata na min toola adoto on ɗi yeetaade. En naatay woni e nder transition goo. Mi winndino ɗum ɗon, min anndini non la mauvaise et la bonne nouvelle. La mauvaise, c'est que en naatay woni e transition goo. Donc, 31 décembre wonata fin de transition on en tant que tel. Mais sans le CNRD. bis et le chef d'état-major général, wi'eteeɓe Ceerno Jallo ɓen, ɓe windi ɗum ɗon. Grand, j'ai confiance à tes déclarations. Giɗo Dina Bari, merci beaucoup. Jooni non, mais c'est ça le CNRD. Ko transition civile wonɗe yaade naaten e nder muɗum. Mo tawata na min toola mandata ɗo argo yeeta on, parce que koko woni dow, koko ɓuri, koko heccimmi mi woni on e ɓaƴƴinande ɗo fii mon, koko heccimmi. Ko tawata non fow si no eɓɓira non, no feƴƴi, fow. En attendant, si tawi hakkundeeji maɓɓe ton ɓe ukkindiraali conndi, ɓe ukkindiraali yiite. Ko tawata mi alaa yiltaade e nder muɗum ɗo, fellitee tun ɗo. Ɓe yeddii ko tawata France kañum yeddaali. Député français jo de la France Insoumise waɗi déclaration mo tawata on fof o yi'i. Ka ɓe inni ɓe lanndike chef d'état-major France on. Ene, ko goonga armée française on ino Lagine? O inni hii ko goonga. Ko honɗum waɗi ɓe ton? Ko naɓi ɓe ton ko pour une question de sécurité. Kamɓe tigi France ɓe yeddaali. Ko honno kanko Hamana, kanko Ammara, ko honno waawirta ɗo arde o yedda? Ko yeddi ɗo kon ino wayi wa ka ɓe yeddu non kon le 26. Oya jeudi, 26 septembre waɗnoo ɗon ɗo. Ko ɗon kadi ɓe arno ɓe yeddi, ɓe inni le 26 huunde waɗaali Kalum. Ɓe inni wo ko information mensongère. On tuma kono ɓe waɗa déclaration, ɓe windu, jannguɗen. Ɗo non tellement que tawi ɓe paniki, ɓe anndi muran ndun jiiɓondiri hakkunde maɓɓe ton. Ɓe humpitike ko fokkiti kon, ɓe waɗi déclaration fii yo fow yi'u. Ɓe wowlaali fii Mali, kono ɓe inni wo Lagine wonata on base arrière fii déstabilisugol pays. Kono mi faalaa on yeetaade. CNRD no faaminande jamaa on piiji tati, ɗi tawata ko fenaande. Go'o, ko ko wonɗon yiide ɓe werta ɗi blindéji ɗo fof ko hulɓingol jamaa on, ɓe faamina wondema hiɓe armi moƴƴa, hiɓe woni moƴƴa préparé. C'est faux. Parce que préparation e force armée ko entente wonɗo nder ton, on nantondiral ngal, jogondiral ngal, ko ɗum ɗon taw woni doole armée. Yimɓe ay si ɓe ɗuuɗa, si ɓe nantondiri, haray ɓe mari doole. Hiɓe ɗuuɗi pour rien. Ko ko wonɗon e yiide ɗon fof, hiɓe waɗa, ɓe werta ɗe blindéje ɗo fof. Ɗen blindéje ñande ɗe ɗawno ɗe traversi ɗuma on. Ɗon no e ɗuma Prince on, mi yeetinoke on wondema ko blindéwal kala e neɗɗo gooto. O hoolanooki ɓe haa o jonni ɓe aalaaji. Fii honɗum? Mo tanƴini ɗin aalaaji si jonnaama ɓe, ɓe waawi yiltitaade contre maɓɓe. Ɓe jonnu ɓe otooje ɗen tawi fus alaa e majje, ɓe inni yo ɗe jindu e hoore axe on, fow yi'a ɗum ɗon hooloo hula. Ɗum ɗon ko piyun aranun kun haanuɗon faamude go'o. Mi wi'a non ɗum ɗo fii yo jamaa on fof innu bongi bi hannde ɗo en fof yalten e tarawje ɗen. Na ɗum mi wi'i. Habbee taw on hawju, kono anndee ɗum ɗon go'o. Ɗimmel muɗum CNRD no faaminde jamaa on wondema ɓe nantondiri. On anndi wi'ugol ngol ɓe mari doole ko goɗɗum goo, wi'ugol ngol ɓe nantondiri, problème fus alaa hakkunde maɓɓe, ko goɗɗum goo kañum kadi. C'est faux, ɓe nantondira. Ɓe fotta hakkundeeji maɓɓe. E hiɓe huli haa hatti hakkundeeji maɓɓe. Hiɓe habbi bone on yo taw ko nder, hiɓe habbi bone on yo taw ka yaasi o iwrata. Hiɓe habbi ɗi ɗiɗi no yo ɗi waɗi to. À tout moment, ɓe suusa. Ni, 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 ni ɓe hoolotira ɗiɗi. Tammel muɗum CNRD no faaminde ɓe hula jamaa on. Piiji tati. Ɓe faaminde ɓe dolni. Ɓe faaminde ɓe nantondiri. Ɓe faaminde ɓe hula kadi jamaa on. Seedee non kon ko mi sakkiti wowlude ɗo ko fenaande. Ko hutiiɗo ɗo ko futata, ko hutiiɗo ko defata futata. Si tawi ko goonga ɓe hula jamaa on, fii honɗum ɓe sali manifestation? Si ko goonga ɓe hula jamaa on, ko honɗum ɓe raɗori rideerɓe ɓen? Si ko goonga ɓe hula jamaa on, ko honɗum waɗi si tawi ɓe sali yo mediyaaji ɗin informe men ko feƴƴi kon, ko fewndii kon? Si tawi ko goonga ɓe hula jamaa on, ko honɗum waɗi memminande ɗiɗi e kala, fii kala en alaa ambulance, en alaa citerne, en alaa laawi, en alaa laptaaneeji, en alaa lekkolji? Fii honɗum investissement maɓɓe on fof ko yehi ko soodugol ɗi équipement-ji blindéji ɗo? Fii honɗum? Lagine ko pays mo tawata hannde ɗo eɗen mari menace. Rébellion alaa ka sous-région. Rébellion alaa Lagine. Terrorisme alaa Lagine. Insurrection alaa Lagine. Population Lagine on, en alaa problème ka innetee ton, hiɗen huli yo ɗum ɗo waɗu. Ko honɗum waɗi si tawi investissement maɓɓe on fof ko fii ɗaɓɓugol ɗee otooje ɗo? En réalité, ko mi faalaa yo on faamu, CNRD ko wertuɓe pootiiji wiidiiji. Ko ɗum ɗo woni ɓe faalaaka yo on anndu, wota men yeeto. Ko ɗum waɗi si ɓe attaque men page ɗin, ko ɗum ɗo waɗi si ɓe ɗannini ɗi radiyooji. Hannde ɗo on alaa humpitaade fus. Mi lannitora non yewtere nden honɗum. CNRD no faaminande jamaa on kadi ɓe mari kaalisi. Kaalisi alaa. Seedee non kaalisi alaa ɗo, mi jonna on élémentji tati. Ara non e majji. Ɓe waɗi réquisition ɗo mbuuɗi banque primaire ji ɗin, ko tawata gibi maandi hoore an. Mi naati 40. Gibi maandi hoore an. Duuɓi 25 sakkitiiɗi ɗin ɗo, miɗo intéressé e politique. Ɗin duuɓi 25 ɗi mi tawata miɗo intéressé e politique ɗo, mi nani en 2005, 2006, ka Alla hino Lansana Konte ka o inni la justice c'est moi. O yaltinay mo faala, o naada mo faala. O immi o ari ka banque centrale, o yaltini mbuuɗi. Ɗum ɗon miɗo anndi waɗi ka banque centrale on ƴetta en otage, ɓe yaltini mbuuɗi. Ɗum ɗo waɗi, e yiwno kadi conséquence on. Kono réquisition banque primaire ji hari hande mi nanaali. No gasa waɗi tan Seeku, parce que mi anndaa laamu Seeku ngu. Ka commentaire ji aray fallite en ɗon anndinen en si hari waɗino. Du jamais vu. Seede haarama ko luttindi. Si CNRD no marno kaalisi, ko honno tawiri yaha ɓe réquisition banque ji fii yoɓugol fonctionnaire ɓe? Go'o. Ɗimmel muɗum seede mbuuɗi ala. En yii retard ji no waɗde ka yoɓugol pension ji, retard ji no waɗde ka yoɓugol salaire ji, retard ji no waɗude e kala ka yoɓetee. Ɗum ɗon fof o yii ko honno tawiri leydi ndin hannde ɗo ndi darike few fus ala. Ɗiɗi. Si tawno goonga ɓe mari kaalisi, ko honno tawiri ɗo yahay haa ɓe inna mission ji ɗin à l'étranger jusqu'au mois de décembre wota gooto yaltu. Ɗon kadi ko ɗiɗi. Go'o e mo huɗi wota ɓe yaltu ɓe démissionna, ɗimmel mum mbuuɗu ala. E tammel mum ko tawata men gaynaali vérifiude, hiɓe mari fewndo ɗo ni menace au niveau de l'étranger ka tawata pays occidentaux ji go wi'i, ils ne sont pas forcément les bienvenus. Parce que no mari bonnereeji ɗi ɓe waɗi. Woɓɓe e maɓɓe. Voilà les choses que le CNRD est en train de vous cacher. Ko CNRD woni on e suuɗde ko, ko ɗum woni on e yaltintinande ɗo. Jooni non, si tawi France hannde ɗo alaa mbuuɗi, ɓe alaa kadi senngo ka politique ka nantondira. Yehi haa tawi Macron ko maa immo ara, faamotira e Maroc, fii yo heɓe ka mbuuɗi heɓoto. France ɗo e doole muɗum, kamɓe tigi ɓe lahi, ko Lagine ɗo e problème ji muɗum fof ronkete liɓude. Ko mi faalaa wi'ude, si feetuɓe ɗiɗo feetidii, ko ɓe dumbide. Sutenuɓe CNRD on ko France. Ɓen sutenuɓe CNRD tigi no mari fewndo ɗo problème. Ka tawata eɓe gerdude e ɗin problème ji ɗon. Haray ko honɗum enen habbiɗen hannde ɗo fii gaynidugol e CNRD? Walloowo ɓe on tigi, hooloriiɗo ɓe on, kañum tigi no mari problème ji fewndo ɗo. À la fois plan politique, économique et social. E yii hannde ɗo ni ko fokkiti kon États-Unis, ɗi élection ji ɗo ɗi tawata gooto waawata wowlande avec exactitude ko honno feƴƴiroyta. Ene, onon ko habbiɗon ko yo fow, ko yo piiji ɗin fow alo hawtondira si moɗon ene waɗen goɗɗum. À partir de maintenant, pendant qu'il est 1 heure 18 minutes, nanen ko 1 heure tellen 20 mi accitiri oya. On fof wone prêt, mobilisé habboɗon, instruction ji no arde. Ɓendigoy, piiji ɗin fof nanondiri, worɗi, ɓuɓɓuru ndu worɗi heddike puccitugol ndu tun. Transition civile on ino arde si Allah jaɓi. En alaa adorde wonɓe Lagine ɓen. Acciten Lagine, wonɓe Lagine ɓen ɗon, acciten ɓe ka ɓe woni ɗon. Taw hawju o, taw maapo fus. Onon wonɓe ɓen ɗo à l'étranger, anndine lan ko njelo woni e ndaarde live on fewndo ɗo ni, ni, ni. Enen ɗo, en yonii ko waɗa ko fokkiti kon. Parce que jiiɓike hakkundeeji maɓɓe nder ton, jiiɓike kadi ka seraari ɗon, ɓe heɓay ka ɓe hilno. AES on, Trump sera président again. So perejo. Vous allez être surpris d'être étonné. Ko ɗum ɗon tun mi waaway ma yeetaade. Ça va se jouer sur un détail. Détail wonɗo simple, mais ça va être le grand détail. Zak Bari, Kajjatu Bari inni, Kajjatu Ba, sengo Ndalawo, ɓe inni ko 1530, woɓɓe 1532. Hiɗon anndi ko ɓuri ɗum woni e ndaarode. Hiɗon felliti ɗum, o yeeyay non si men gaynii ɗo jooni waɗangol on statistique on. Retenez piiji tati e yewtere an nden ɗo fop. Mamadi hino ndaarude no kalmira problème mo ɓe mari on à l'interne et à l'externe. Ɗiɗo fof ɓe gayndataa ɗi. Ɓe gayndataa à condition sen anndi ɓe lahi, ɓe laƴi, ɓe yani. Go'o. Ɗimmel muɗum communauté internationale on braquike contre maɓɓe. Ɗum ɗo mi alaa naatude ko oɗo, ko oɗo, parce que c'est une question géopolitique, y compris des voisins. Braquike contre maɓɓe. Ɗon kadi mi alaa wiide ko oɗo ma oɗo. Ɗum ɗo mi alaa naatde. Tammel muɗum par-dessus tout, jamaa on yi'i hannde kadi CNRD fondu confisquay pouvoir on. Ɓe attaquii ɗi parti politique ji ɗo, ɗi tawata ko heɓi comme pression ko ɗum fokkitani ɓe. Si ɓe jooɗike ɗo non, ɓe waɗi sifa ko pression waɗi kon, ko tawata ɓen ɗon kadi ɓe immitaade, ma ɓe ndaarde no ɓe immitire, Ɓe wonay divisé, ɓe wona affaibli, parce que CNRD faala nde no ɓe yaltinoya candidature, candidatjo maɓɓe on wonɗo wo. Parce que ɓe mari optionji bus. Jogagol pouvoir on hara organiser élection, yaa ɗon ad vitam aeternam. Ndaarugol goɗɗo e ɗii partiji ɗoo, si ɓe ɗannini leaderɓe maɓɓe, ɓe ndaara ton goɗɗo mo ɓe hikkinta yeeso, on ɗo yaha ka électionji tawa kono ko ko ɓe faalaa kon. Kanko Mamadi tigi o présentoyo ɗo ka ɓe tawi hannde kadi force fus alaa ka darto, radio alaa ka critica. Parti politiqueji ɗin alaa suusuɗo wowlugol. Leaderɓe ɓen e mastodonteɓe ɓen fof ɗanninaama. Hannde kadi hara hiɗen anndi si ɗa ƴakkude tigaaje, a fuɗɗoray ɓurnde e njanɗude ɗe, tawde nden hiɗe mari tiga nayi, maa tige joyi nder ton. Iwoyaa ɗen ɗon aroya tiga tati. Iwoyaa ɗen aroya tiga ɗiɗi, aroya hannde kadi hara ko gootun gootun, o neɓata hara ko poopu on, poosu. Ɓen tawa tiga poosu on, hara ko poɓɓa yara. Hannde kadi ko non. A fewndo ɗo, ko partiji njanɗuɗi ɗin. Ko non non ɓe yeyroyta haa hannde kadi tawa ɓe wi'oyay ɗo hannde kadi candidature unique. Hara ko parti unique, parti pouvoir on ɓe na bon plébiscite. Ɓay gooto alaa wonɓe ɓen ɗo yo accite continuer. Ko ɗum ɗo woni ko CNRD eɓɓi kon. Mi ƴetti o tan ɗo fof 1 heure 21 minutes expliquangol ɗum. Mi wowli haa daande nden sayli. Mi faala ko ko mi yewti ɗo fof yo battin e mum. Et à votre demande, janngo en heɓay ɗo, en anndi e waɗino live men on nde ñande fii Canada on e français. Ɓe nanata français, ɓe wullitike. E ɓe tawata faamaaɓe ɓe moƴƴa wullitike. Janngo, si Allah jaɓi, kanko, Monsieur Chérif Diallo, o artay kañum kadi e Pulaar. Haray janngo préparé 20h30, si Allah jaɓi, o aray ɗo, o yewta en fii immigration on Canada, o expliquana en kadi no warnoɗen non, lande goote ɗen fayin. Ko landi ɗon kon mi yi'i. Yimɓe non réagisi moƴƴa, woni sengo maɓɓe, woni sengo amen, on holli busi ɗon intéressé affaire Canada on. Janngo, si Allah jaɓi, o aray ɗo, o yewta en e Pulal, ɓay ko pullo. Landoɗen mo, o jaabo kon ko tawata en arino e muɗum e français. Haray, merci beaucoup. On fof o weltanaama, on jarnaama. Tori kala woni ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.